เรียบร้อยนะครับขออนุญาตเริ่มรายการนะครับวันนี้เราก็ต้อนรับคุณวิวนะครับคุณวิวทอมสันนะครับมิสเตอร์วิวทอมสันจากสกอตแลนด์ไหนใครที่รู้จักอาจารย์แล้วครับทุกคนนะครับโอเค so they all know you yes ครับโอเค so big welcome ขอแปลสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่มีความรู้แล้วต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องใช้วิธีแปลแบบสายฟ้าแลบเลยนะครับบางทีอาจจะถ้าเพื่อนบางอย่างนะครับต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับท่านที่มีความรู้ถึงคลาสสิกอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ Thank you very much for your warm welcome. It's very nice to be here, and a warm welcome to all of you teachers. I know this is holiday time in this part of the world. Lots of people taking the Chinese New Year holiday and relaxing a bit. So it's nice to see so many teachers who come to continue their professional development and their learning journey. And it's so nice to see many faces that I recognize and have recognized over many years here in Bangkok. อาจารย์ต้อนรับทุกท่านนะครับและดีใจมากที่ได้กลับมาถึงแม้เป็นช่วงเวลาวันหยุดตรุษจีนนะครับเราก็มาพัฒนาในด้านความรู้ที่เรามีกันต่อครับหลายคนเพิ่งมาใหม่รู้จักอาจารย์แล้วครับอาจารย์ยินดีต้อนรับ I'm very happy to work with DipRSAMD as well, and we hope that together that my lecture and the translations will help your understanding of the topics this morning and this afternoon. Thank you. My great pleasure every time. Thank you. So last time I was here, it seems not very long ago, but I do remember our topic was the historical period, the Baroque period in music history. เราเพิ่งเจออาจารย์ไม่นานนะครับสักประมาณเดือน8เดือน9ปีที่แล้วในเรื่อง Baroque period นะครับ And we looked at the French Baroque, the Italian Baroque, and the German Baroque, and how the music of those countries brought different traditions and different developments into the world of Western music. เราจะพูดถึง French Baroque, Italian และ German Baroque ว่ามันมีอิทธิพลมาจนถึงดนตรีในปัจจุบันนะครับ We looked at things like ornaments. พูดถึงเรื่องของโน้ต ornaments นะครับ We looked at musical textures such as fugue or French overture. พูดถึงตัว texture เนื้อหาของดนตรีที่มันเป็นแนวนะครับว่าเป็น French overture หรือเป็นแบบลักษณะ fugue. And we looked at the history of the keyboard instruments during that period as well. การพัฒนาลักษณะเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดจากช่วงนั้นมาครับ So that seminar was dedicated completely to the Baroque period, and today we are going to look at the early classical period, the period which follows on from the Baroque period in classical in Western music history. อย่างที่เห็นว่าจากพัฒนาจากยุคบาโรกเนี่ยดนตรีประเภทคีย์บอร์ดมันพัฒนามาจากตรงนั้นอย่างมากจนวันนี้เราจะเข้าเรื่องของ classical period นะครับ Some people like to define the Baroque period as being from 1600 to 1750 and the classical period as being 1750 to about 1830. But of course, we cannot think absolutely precisely in terms of those dates. Those are very roughly the way the periods sit in music history. บางทีพวกเรามักจะได้นำเรียนมาคิดแบบคร่าวๆว่าดนตรีบาโรกมันเริ่มตั้งแต่ปี 1600 ถึง 1750 แล้วก็คลาสสิคตั้งแต่ 1750 ถึง 1830 แต่ภาพช่วงพ.ศ. ก็เป็นแค่คร่าวๆนะครับจริงๆดนตรีมันพัฒนาอย่างช้าๆมาในช่วงมากกว่านี้ด้วย We know that Johann Sebastian Bach, he died in 1750, and he had been composing in the German contrapuntal style. He's been writing Baroque music right up until the end of his life. But at the same time, younger composers were beginning to explore new ways of composing music and writing music for the instruments of the day. แล้วนับปีที่บาร์ตายเสียชีวิตก็คือโจฮันเซบาสเตียนบาร์ตาย 1750 ใช่ไหมก็เลยมาร์คว่าคงไม่ได้จบยุคบาโรกแต่ในระหว่างนั้นมีดนตรีรุ่นใหม่ทั้งลูกของบาร์เองได้พัฒนาดนตรีในรูปแบบใหม่ๆที่มาแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตบาร์ที่เสียชีวิตไปบาร์เขียนดนตรีในช่วงสุดท้ายของชีวิตแต่ก็มีบุคคลใหม่ๆดนตรีรุ่นใหม่ที่พัฒนาดนตรีมาจากช่วงนั้นด้วยในช่วงระหว่างนั้นด้วย And some of the composers during Bach's lifetime
some of the young men who were composing actually were Bach's own sons. นักดนตรีรุ่นใหม่นั่นก็คือลูกชายของบาร์นั่นเองครับ So we all know about Johann Sebastian Bach. We know about his music very well. But actually, three of his own sons became very important composers during the 18th century. And his very first son, Carl Philipp Emanuel Bach, was a very important composer and one of the first people to explore a new musical style. ลูกชาย3 คนของบาร์ที่เรารู้จักกันนะครับเราเริ่มต้นด้วยคุณ CPE นะครับพ่อคือ J.S. Bach โจฮัน เซบาสเตียนใช่ไหมครับลูกชายคาร์ล ฟิลิป เอมานูเอล CPE Bach คนนี้เป็นบุคคลที่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาดนตรีจากยุคของบาโรกเข้าสู่ดนตรียุคของคลาสสิคอล Another one of Bach's sons was called Johann Christoph, and he went to live as a young man in Italy, in Milan, and he became the organist of Milan Cathedral, and he changed his Christian faith from being a Protestant to becoming a Catholic, and then eventually he went to live in London, and he became what we now know as the London Bach, and he wrote his music in a classical style, a different style from his father. ลูกชายคนหนึ่งของบาร์คือโจฮัน คริสตอฟ บาร์นะครับคนนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงมิลานที่อิตาลีแล้วก็เปลี่ยนจากการเป็นศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เป็นคาทอลิกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็แต่งเพลงในลักษณะแบบคลาสสิคอลเราเลยเรียกว่าเป็นลอนดอนบาร์นะครับเพราะว่ามีผู้ชาย3 คนแต่ละที่ไปอยู่คนละที่นะครับเลยเรียกว่าลอนดอนบาร์คนนี้มีผลสำคัญต่อการพัฒนาดนตรีคลาสสิก So all of this was happening at the same time as Johann Sebastian Bach was composing his preludes and fugues and his music for the harpsichord. Already there was a new generation of composers. Some of them were Bach's sons, and they were beginning to explore a new style. น่าจะเห็นว่าจากยุคบาโรกที่พ่อเจส บาร์มีชีวิตอยู่แต่งเพลงเนี่ยลูกชายก็ได้พัฒนาดนตรีในยุคคลาสสิกละนะครับแล้วนอกนั้นก็มีดนตรีรุ่นหนุ่มๆใหม่ๆด้วย And this new style eventually became known, as we know today, as the classical style. The classical style. อันนี้นะครับจากยุคตรงนี้ช่วงรอยต่อตรงนี้ทำให้ดนตรีพัฒนาที่เราเรียกกันปัจจุบันว่ายุคคลาสสิก classical music. But it did not happen in one day or 1 month or 1 year. It took a long period of time, and at the beginning of the new age, things were gradually changing and continued to develop until by about 1760 or 1770, a new style had emerged altogether. ดังนั้นนี่มันพัฒนาไม่ใช่ดนตรีเก่งยุคภายใน1 วันหรือ 1 เดือนนะครับมันค่อยๆพัฒนามาอย่างช้าๆจนกระทั่งเข้าสู่ปี 1760 บาร์เสียชีวิตที่ 1750 แล้วมาร์กตรงนั้นไว้เป็นปีหลักนะครับ 1760 ถึง 1770 นั่นแหละถึงจะเริ่มชัดเจนว่าเป็นดนตรียุคคลาสสิคอล Now, this morning we're going to be talking mostly about the composer called Joseph Haydn. ในช่วงเช้านี้อาจารย์จะพูดถึงโจเซฟ ไฮเดนนะครับ But before I feel we can talk much in detail about Joseph Haydn and his contribution to music, I felt it was important to introduce the idea to our mind that he himself had been influenced. He had been influenced musically by Carl Philipp Emanuel Bach in his thinking. โจเซฟ ไฮเดนเรารู้จักเขาอย่างดีว่าเป็น great composer นะครับเขามีส่วนพัฒนาดนตรียุคคลาสสิกอย่างมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ต้องการจะเน้นว่าอิทธิพลที่เขาได้รับมาจริงๆแล้วรับมาจากลูกชายของบาร์ที่ชื่อว่า CPE บาร์ So let's go on to Haydn, but we will come back to CPE Bach just in a few minutes' time. ไปที่ไฮเดนก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาที่ CPE บาร์ So when Haydn was a very small boy, in his childhood, Joseph Haydn, he loved music, he showed an ability for music, and he was very lucky because he had a very good voice. ไฮเดนตอนสมัยเป็นเด็กชายนะครับมีความสามารถทางดนตรีนักดนตรีแล้วก็ที่สำคัญมีเสียงที่ไพเราะ And he was invited to join the choir at the cathedral in Vienna. It's a very famous cathedral called St. Stephen's Cathedral
It's still there today, and if you go to Vienna, you can visit. It's a beautiful old church. And Haydn became a choir boy as a very small boy at this cathedral, St. Stephen's Cathedral in Vienna. And that was his first opportunity to really experience beautiful music. ไฮเดนตอนสมัยเป็นอายุเด็กผู้ชายก่อนเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นเด็กควายบอยนะครับเป็นร้องเพลงเสียงเพลงในโบสถ์เพราะๆนะครับที่โบสถ์เซนต์สตีเฟนที่เวียนนาเลยถ้าเราเคยไปเวียนนาเป็นโบสถ์เก่ายังอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับนั่นเป็นจุดแรกที่ไฮเดนเนี่ยได้สัมผัสและได้มีประสบการณ์ได้รับดนตรีเพราะๆได้ฟังเสียงดนตรีเพราะๆแล้วก็ทำให้ซึมซับความสวยงามของเสียงดนตรีในช่วงตั้งแต่วัยเด็ก So as a very small boy, Haydn, as a singer in the cathedral choir, he was able to sing the music from all the previous musical periods, the Renaissance music, the Baroque music, German music, Latin music. So as a boy, he experienced singing this music which had belonged to the church for hundreds of years. ดังนั้นไฮเดนได้รับอิทธิพลดนตรีในโบสถ์นะครับคือบทเพลงร้องต่างๆที่ใช้ในพิธีนะครับตั้งแต่เพลงยุคตั้งแต่เรเนซองส์นะครับบาโรกเยอรมันลาตินดนตรีในโบสถ์ทั้งหมดเนี่ยสวยงามมากมีความไพเราะซึ่งโจเซฟไฮเดนซึมซับของเหล่านี้มา So as a very small boy, he had no idea that he would one day become a famous musician and a famous composer. He was only a simple little boy in the choir of St. Stephen's, singing the music for the Sunday religious services. He could not have imagined he would become a famous man in music. ไฮเดนก็เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาร้องเพลงในโบสถ์นะครับในวันอาทิตย์ช่วงกลางวันเท่านั้นเองเขาก็ไม่รู้ตัวเองเลยว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็น the great master of classical music. He was very different from Mozart, whom we're going to be discussing this afternoon. Mozart and Haydn, totally different in their experience of their childhood years. เดี๋ยวฝ่ายนี้จะพูดถึงโมซาร์ทนะครับไฮเดนกับโมซาร์ทนี่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับต่างกันฟ้ากับดินเลยไม่เกี่ยวไม่มีความเหมือนกันเลยนะครับ But when Haydn was 18 years of age, it was time to leave the cathedral. It was time to leave the choir because the cathedral only kept the boys until they were about 18 years of age. And then they had to go out and find a living in the world. And so Joseph Haydn, suddenly found that he had to stand on his own feet and support himself because his family were quite poor. ในยุคนั้นร้องเพลงได้จนกว่าจะถึงอายุ18นะครับพออายุ18เสียงเปลี่ยนก็ถูกคิดเอาแล้วนะครับออกจากโบสถ์เลยก็ต้องไปหา living เลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ But he was very interested in music. His experience at the cathedral for 10 years had given him a real love of music. He loved music so much, he decided he wanted to learn more about music. ดังนั้น10 ปีที่อยู่ในร้องเพลงในโบสถ์มาได้อายุนิดเดียวนะครับประมาณสัก6 ขวบถึง 8 ขวบเนี่ยจนถึงอายุ28ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ไฮเดนรักดนตรีมากได้ซึมซับความสวยงามของดนตรีแล้วก็รักจริงๆ And when he was about 19 years of age, he went into a music shop, a little bit like this with many books of music and instruments. In Vienna, he went into the music shop and the owner of the music shop said to Joseph Haydn, what can I do for you? And Haydn said, what is interesting? I would like to learn about what is interesting, what is new in the music scene. I've just come, I was a boy at the cathedral at St. Stephen's for all these years, but now I want to learn to develop my own knowledge of music. I want to learn more about music as an adult. And something rather interesting happened. ไฮเดนก็ออกจากโบสถ์ปั๊บก็ไปเดินเล่นนะครับหาร้านมีร้านดนตรีมีหนังสือขายมิวสิกช็อปอะไรอย่างนี้เจอเจ้าของบอกว่าจะทำอะไรไหมไฮเดนถามกลับว่า
ฉันอยากจะมีความรู้อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับดนตรีทำอะไรได้บ้างช่วยฉันแบบว่านะครับเป็นคนแสดงว่ามีความกระตือรือร้นมีความอยากรู้นะครับหลังจากที่ออกจากโบสถ์แล้ว10 ปีอยู่ในโบสถ์ไม่ต้องทำอะไรเลย And the owner of the shop said, "Oh, we have new music by a composer called C.P.E. Bach. C.P.E. Bach." And Haydn said, "Who is this C.P.E. Bach?" He said, "I know who is J.S. Bach. Of course, in the cathedral we all sing the music by J.S. Bach. But who is C.P.E. Bach?" นึกถึงเราเพิ่งออกจากโบสถ์แล้วเดินมาเรียนเฉยแล้วมาดูหนังสือถามครูยุว่ามีหนังสืออะไรใหม่ๆให้อ่านไหมครับครูยุแนะนำให้อ่าน C.P.E. Bach หนังสือเล่มหนึ่งและนี่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ไฮเดนเนี่ยมีเรื่องราวต่อนะครับ And the shop owner said, "Ah, he is the new Bach. He is the new Bach. He is a member of the Bach family. He is the eldest son of Johann Sebastian, and he is writing a new kind of music. You should buy some of his books and learn his music if you want to learn something that's very innovative and creative." แสดงว่า C.P.E. Bach มีอิทธิพลมากนะครับเป็นลูกชายของบาร์ลูกชายคนโตแต่นั้นเนี่ยเขียนหนังสือเลยแล้วก็หนังสือนี้มีอิทธิพลมากเลยนะครับต้องเป็นรุ่นนั้นก็ต้องนี่ร้านหนังสือเลยบอกว่าให้ไฮเดนไปศึกษาหนังสือเล่มนี้ซะว่ารับรองศึกษาเสร็จนี่เป็นแนวใหม่เลยเป็นดนตรีที่กำลังน่าสนใจ And Haydn was so excited because this was why he came to the shop. He wanted to find something that would be fascinating, so he bought the books of 20 sonatas for keyboard. At that time it was still harpsichord, so he bought these 20 harpsichord sonatas by C.P.E. Bach. ดังนั้นบาร์เขียนเพลงในการหนังสือนี้ก็คือเพลงไฮเดนซื้อมาทั้งหมด20 โซนาต้าสำหรับสมัยนั้นเรียกว่าสำหรับคีย์บอร์ดก็คือสำหรับฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ยถ้าเป็นโน้ตเป็นขนาด And he took the music home and he learned them all and he memorized all the 20 sonatas very, very fast. He was so hungry to learn. ก็กลับมาบ้านตัดให้จะเล่าหักหมดเลยนะครับ20 เพลงแล้วก็จำเลยนะครับหักด้วยความหิวกระหายมากอยากเล่นดนตรีเซตนี้ให้ได้ And what he learned about this music, and he loved it, he really loved it, but what he learned about it was all about melody. It was not like the contrapuntal music and the polyphonic music from the Baroque period. It was all about melody and harmonic accompaniment. สิ่งที่ดึงดูดทำให้ไฮเดนเปลี่ยนความรู้สึกเลยคือดนตรีมันมีทำนองที่สวยงามกับฮาร์โมนีเสียงประสานที่ไพเราะมากมันไม่เหมือนดนตรีของพ่อเขานะครับบาร์เจสบาร์ดนตรีเป็นคอนทราพันทัลคือมันเป็นแนวเป็นโพลีโฟนิกซึ่งมันซับซ้อนแล้วก็ฟังยากใช่ไหมครับแต่ซีดีบาร์เขียนเพลงด้วยความที่มีทำนองไพเราะมีฮาร์โมนีที่ฟังง่ายดึงดูดใจไฮเดนอย่างมากมาย And what this new music was showing was that there was a move in music composition away from the complexity of the contrapuntal music from the Baroque period. And the move was towards something that was more charming and more beautiful, in which melody seems to be more important than the musical texture of contrapuntal music. สรุปง่ายๆนะครับก็คือสิ่งที่มันดึงดูดใจไฮเดนได้คือความสวยงามของทำนองความไพเราะของทำนองความเรียบง่ายของฮาร์โมนีซึ่งมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างดนตรีที่มันคอมเพล็กซ์มันซับซ้อนมากๆกับดนตรีแนวใหม่ที่ซีดีบาร์เขียน So the idea that melody was preeminent, melody was very important, was something that struck Haydn as being very interesting because he had been a singer in the cathedral, so for him the melodic voice was something of beauty. But there was one additional thing that was fascinating in these sonatas by C.P.E. Bach. The movement at the beginning of the sonata, the first movement, it contained two melodies. And this is interesting because in the Baroque period, the music is all constructed from one musical theme that goes through the music. But suddenly C.P.E. Bach has been writing music in which
there are two melodies, and these melodies contrast with each other. สิ่งที่มากไปกว่าการที่มีทำนองไพเราะนะครับสิ่งที่จุใจไฮเดนที่ทำให้เหมือนเป็นเรื่องใหม่เลยก็คือว่าในโซนาต้าในบทนั้นในยุคนั้นเนี่ยนะครับซีพีบาร์เขียนทำนองเป็นเมโลดี้ที่หนึ่งแล้วมันมีเมโลดี้ที่สองที่ต่างอารมณ์กันมากซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไฮเดนรู้สึกว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนถึงแม้ไฮเดนเป็นนักดนตรีในโบสถ์นะครับเป็นนักร้องในโบสถ์ก็จะซึมซับดนตรีที่ไพเราะส่วนใหญ่ดนตรีในโบสถ์ก็จะมีทำนองเดียวใช่ไหมครับแต่เวลามาเข้ากับลักษณะดนตรีที่เล่นด้วยกันเป็นโซนาต้าเนี่ยมันมี2ทำนองหลักซึ่งเป็นเรื่องที่ใหม่มากดังนั้นดนตรีบาโรกมันจะมีไอเดียเดียวแต่ดนตรียุคคลาสสิคอลมันมี2ทำนองหลักขึ้นมาตรงนี้ที่ดึงดูดใจได้มาก Now, of course, today in modern times, we are all educated to understand sonatas for piano. We all play sonatas. I suppose some of you might have played hundreds of sonatas. I don't know. Some of you might have played 20 sonatas. But the important thing is the first movement of a sonata has a convention, and the convention is that it contains a section called the exposition that has a first subject in the tonic key, and then a second subject, a second tune, second melody in a related key, and then a double bar line. And that first section is called the exposition. อย่างที่เราเล่นโซนาต้าในปัจจุบันเราอยู่ในยุคนี้แล้วนะครับเราเข้าใจแล้วไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกเลยมี2-3ทำนองบางโซนาต้ามีทั้ง4 5 6 7 8ทำนองหลักใช่ไหมครับแต่ในยุคนั้นต้องย้อนกลับไปว่าชุดไฮเดนได้รับอิทธิพลตรงนี้อย่างมากอันนี้ในโซนาต้าในกระบวนที่1หรือ movement ที่1เนี่ยมันจะต้องมีช่วงแรกที่พัฒนามานะครับทำนองที่1เรียกว่า exposition จากนั้นจะมีทำนองที่2ซึ่งอยู่ในคีย์ที่ relate กัน And this is very important because what we now know to be sonata form or first movement form, what we now know to be this, the very first evidence of this is in these 20 sonatas by C.P.E. Bach, which Haydn discovered, and we are very happy that he did discover them because he liked the musical structure of first movement form so much that he used it in so many of his own compositions, in fact hundreds of his own compositions. ดังนั้นไฮเดนเนี่ยคนที่เขียนลักษณะฟอร์มโซนาต้าครั้งแรกจริงๆแล้วก็คือ C.P. Bach แต่คนที่เป็นค้นพบและทำให้มันโด่งดังขึ้นมาก็คือไฮเดนครับเลยมีความสำคัญต่อ C.P. Bach กับไฮเดนมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน In the Baroque period, there were 3 musical structures that were used commonly. One of them was called binary form, 2 sections. So you play the first section, then there's a double bar line. Repeat the first section, then you play the second section, and then you repeat the second section. So we might call that section A, section B. That's binary form. ในบาโรกเนี่ยมันมีฟอร์มที่สำคัญที่ใช้กันบ่อยๆคือ binary form นะครับจะมี2 sections A กับ B. One of the other common terms, common textures and structures rather, in the Baroque period is the rondo. A rondo where you have one section, then a contrasted section, then you come back to the original section, then a contrasted section, and you come back to the original section, then another section. So it's like A, B, A, C, A, D, A, E, A. That's a rondo. ฟอร์มที่2ที่บาโรกชอบใช้นะครับก็คือ rondo นะครับ rondo คือการเราเรียกคือย้อนนะครับมีทำนอง1 A section A แต่นั้นก็เปลี่ยนไปเป็น B แล้วก็ย้อนกลับมา A แล้วก็เปลี่ยนเป็น C แล้วก็ย้อนกลับมา A ไป D ไป A แล้วก็ E ย้อนไปย้อนมาครับนะครับเก่งไปเก่งมา And the other form, which is very popular as well for the orchestral music during the Baroque period, is called ritornello, which means a returning theme in the first movement. ลักษณะบาโรกอย่างหนึ่งที่ใช้ในเพลงออร์เคสตรามิวสิกของบาโรกก็คือริทอเนลโลนะครับก็คือจะมีการใช้มันจะย้อนกลับมาทำนองหลักอันหนึ่งเสมอ But in this new style by C.P.E. Bach, we have a section that we now know we call the exposition, and the exposition contains a theme in the tonic key, and then a melody in a related key, then a double bar line. Then we have a middle section which is called the development section, and that middle section
takes ideas from the first tune or the second tune or both tunes of the exposition, and then finally we repeat the exposition, and that is called the recapitulation. And in the recapitulation, all the two themes, theme A and theme B, first subject, second subject, they're both in the tonic key. สรุปนะครับจาก CP บาร์ที่เขียนเนี่ยมันก็เลยกลับมากลายเป็นฟอร์มที่เราเรียกกันว่า sonata form มี exposition คือทำนองหลักที่1ครับแล้วก็พัฒนาเป็นทำนองที่2ไม่ใช่มีทำนองที่2ก็ได้จากนั้นช่วง development ก็คือช่วงพัฒนาเอาไอเดียที่1หรือ2เนี่ยไปขยายนะครับจากนั้นมันจะมีช่วง repeat กลับมาก็คือ recapitulation ซึ่งจะต้องกลับมาที่ tonic key อันนี้คือฟอร์ม basic ของการเล่น sonata ที่เรารู้จัก And so Haydn was fascinated by this new idea. He was completely fascinated, and he instantly could see how he could use the musical idea and structure not only in piano music, but also in writing music for orchestra. He could write the first movement of an orchestral piece using this new kind of musical form. And so it was a little bit like a musical experiment for Haydn to take CPE Bach's new ideas and start to develop it by inventing his own melodies. Haydn started to use CPE Bach's musical structures. อย่างที่อาจารย์พูดว่า CP Bach เขียนลักษณะฟอร์มตรงนี้ทำให้ไฮเดนสนใจมากครับแล้วอีกนะครับดังนั้นตรงนี้เราเป็นต้นกำเนิดทำให้ไฮเดนเห็นไอเดียใหม่เห็นแบบโอกาสใหม่ที่จะนำไอเดียตรงนี้ไปพัฒนาทำนองไปพัฒนารูปแบบการประพันธ์ไม่เพียงแต่โซนาต้านะครับก็ทั้งเพลงดนตรีในแบบซิมโฟนีด้วยหรือเพลงของออร์เคสตราด้วยเป็นเหมือนเอ็กซ์เพร์เมนต์เป็นการไปทดลองดนตรีแนวใหม่ And Haydn was so excited, he was very excited by this discovery of the music of CPE Bach. And he started to compose his own musical ideas. He went back to the same music shop a second time. ก็ตื่นเต้นชอบมากครับกลับมาที่มหาครูยุที่โรงเรียนจิจูเวลอีกครั้งหนึ่งนะครับมาหาหนังสือเทียบนะครับ And he asked the owner of the shop, "Do you have any more books by CPE Bach? I love CPE Bach so much. I can play all his music by memory. I need more music from CPE Bach." ชอบมากมายนะครับแต่ถามอีกไหมจะซื้อให้หมดเลยครับอีกไหมฉันชอบมากเลยอยากจะเล่นอีก And the owner of the bookshop said, "You are very lucky because we have a book which is written by CPE Bach, but it's not piano music, it's a textbook, it's a book of words, it's an important book, and it's the first book that's ever been written about how to play the piano in modern times, how to play the keyboard, how to train your fingers, how to understand the phrase, how to play ornaments." And he has written, it's actually 2 books, book 1 and book 2, and we have them in our shop. Would you like to buy them? And of course, Haydn said, "I will buy them. Yes, please. I will buy anything by CPE Bach." หมายเดินกลับมาที่แผนกหนังสือใหม่นะครับมาถามอีกก็โชคดีวันนี้มีหนังสืออีก2 เล่มนะครับเจ้าของก็บอกว่าโอ้มีคราวนี้เป็นหนังสือเซตแรกเลยนะครับมี2 เล่มที่เป็นหนังสือเขียนไม่ใช่เป็นหนังสือเพลงนะครับเขียน the first เขาเรียกว่า how to play the keyboard และ how to train ก็คือเหมือนวิธีการเทรนนิ้วหรือวิธีการเล่นหรือเป็นลักษณะ instruction เป็นหนังสือไฮเดนบอกว่าโอเคซื้อหมดเลยชอบมากครับขอซื้อเลย And of course, the book has a German name because, you know, CPE Bach was a German, and the book is called, a very long name, Versuch über die Ware ab das Klavier zu. And in music and the history of piano, history of Western music, this book is a very, very important book. So it's not a book of music that you can play, it's a book about how to train your fingers, how to train your ear, how to understand the musical phrase, how to understand the changing world
and it means the true art of playing the keyboard. That's what the book is about, the true art. And Haydn bought this book, 2 books actually, and he said, this is the best book that has ever been written to date. Up until that time, it's the best book that's ever been written, which explains how to play a keyboard instrument, how to learn a keyboard instrument, how to play it, how to control your fingers, how to control your mind as a musician. And Haydn bought the book, read it, and that was his opinion on the book. This is the best book yet written. เหมือนกับบุพเพสันนิวาสนะครับซิตีบ้าเป็นผู้หญิงแล้วไฮเดนเป็นผู้ชายผมอยากเจอมากนะครับเป็นอะไรที่แมทช์กันอย่างมากฉันต้องการแนวใหม่เขียนหนังสือเพลงก็เล่นก็แล้วยังมีหนังสือเขียนออกมาเป็นว่าวิธีเล่นวิธีการตีความวิธีเข้าใจนะครับมันเป็นเหมือนของที่เปิดโลกกระทัดไฮเดนแบบสุดๆเลยครับเราเจอนวัตกรรมใหม่ในการเล่น So we could say the translation, the simplest one is the true art of playing keyboard instruments. อันนี้ชื่อยาวๆนั่นนะครับบูเลตที่3นะครับผมไม่สามารถอ่านได้เลยนะครับเยอรมันนะก็คืออาจารย์บอกแล้วแปลมาก็คือ Yeah, I said the true art of playing keyboard instruments. แปลตรงตัวก็จะ true art of playing keyboard instruments ก็คือศิลปะแห่งการเล่นเครื่องดนตรีกับเล่นคีย์บอร์ดนะครับก็คือเหมือนกับ how to play ครับวิธีเล่นเขียนด้วยคำสั่ง So you could say that by the time he was a young man, a young adult, by the time he was 22 or 23 years of age, he already was a little bit of an expert. Haydn was a little bit of an expert on the music of C.P.E. Bach. ตอนนี้เราพูดถึงไฮเดนตอนช่วงอายุวัยหนุ่มนะครับ22 23ถ้าพวกเราคิดก็เหมือนเรียนจบใช่ไหมครับจบปริญญาตรีปุ๊บโอ้โหได้เจอหนังสือ C.P. Bach ซึ่งไฮเดนเป็นคนที่ทดลองแล้วก็นำอันนี้ไปเป็นตัวจุดเริ่มต้นเลย And this is quite interesting because this is all completely new in the world of music making. It's all completely new. This is not the standard repertoire which people would learn. They would learn music by French composers, they would learn music by Johann Sebastian Bach or by Handel or by Scarlatti during the Baroque period. But this was all new. This was the music which was developing in the 1740s and 1750s, 1760s. ดังนั้นไฮเดนเลยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเพลงของ C.P. Bach ไปเลยโดยปริยายสมัยก่อนเวลาใครเขียนหนังสือเสร็จจะให้เล่นเพลงของเราเล่นจ้างให้พวกเล่นใช่ไหมครับนี่ไฮเดนเราไปเล่นหมดเลยกลายเป็นเอ็กซ์เพรสเลยทันทีนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเล่นแบบเพลงบาโรกเฟรนช์นะครับแฮนเดลดิสการ์ตี้อันนี้เป็นเรื่องใหม่มากดังนั้นปี1740ถึง1760ช่วงนี้ที่ดนตรีของ C.P. Bach ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงคาบเกี่ยวกันพอดี Now at this time the world of music making in Europe was beginning to move from the former places such as Italy and France and parts of Germany. It was beginning to be focused in the central city of Vienna. And the reason why Vienna, which is right in the middle of Austria, the reason why Vienna became a center of music making was because many of the very important princes and princesses and all the, if you like, the royal people, the royal courts, and the emperor, they all lived in Vienna. And each one of those palaces, they all had their own big palace. Each palace, they liked to have their own composer. It was like everybody tried to have the best composer, you know, so that they could perform music, and it would shine. Their music would shine better. Their music would be more brilliant than the music from someone else's palace. And so Vienna became the place that all the young musicians went to live in Vienna to try to find work. เป็นผลที่ทำไมเวียนนามันถึงกลายเป็นมหานครของดนตรี
รีนะครับเพราะว่าดนตรีมันพัฒนามาเรื่อยๆ move จากสถานที่สำคัญเช่นในประเทศอิตาลีหรือฝรั่งเศสมาที่เวียนนาเพราะว่ามีราชวงศ์อยู่เยอะมีพวกจักรพรรดิมีเจ้าชายเจ้าหญิงมีอะไรในช่วงตรงฮังการีตรงนั้นมันเป็นปราสาทเยอะมากใช่ไหมครับแล้วเจ้านายไม่ใช่เจ้านายกันเจ้านายเหล่านี้ต้องการมีนักดนตรีในราชสำนักของตนและต้องการมีนักดนตรีฝีมือดีเพื่อแต่งเพลงไว้ในสำนักของตนเป็นตัวอวดความมั่งมีนะครับ And we will discover later today when we talk about Mozart, we will discover that he really struggled, he had a big struggle to find someone to support him. But Haydn was very, very lucky. He arrived in Vienna, and there was one family who lived in a palace outside in the countryside, and the family was called the Esterházy family. The Esterházy family. And this family was very rich, and the prince in this family loved music very, very much. And he had his own chapel where he had a choir, he had his own theatre where he had performances, and he loved music so much that he kept many musicians at his palace. And Haydn was very lucky to be appointed to be the assistant director of music, at the Esterházy Palace. เอาละครับมาถึงสำนักหนึ่งเลยก็คือสำนักเขาต้องเรียกเป็นอะไรนะเหมือนเจ้านายในตระกูลเอสเตอร์ฮาซีนั่นนะครับไฮเดนโชคดีมากอาจารย์ย้ำนะครับไม่เหมือนโมซาร์ทไฮเดนเนี่ยเหมือนกับก็สมัครเข้าไปเป็นนักดนตรีในราชสำนักได้เป็นตำแหน่ง Assistant Director of Music ได้เป็นตำแหน่งผู้ช่วยเลยนะครับผู้อำนวยการทางดนตรีเพราะฉะนั้นเอสเตอร์ฮาซีที่เป็นพรินซ์เป็นเจ้าชายที่เป็นเจ้าของตระกูลนี้รักดนตรีชอบดนตรีและก็ต้องการให้ดนตรีฝีมือดีเข้าไปอยู่ And he was very fortunate because he made a very good reputation. The family, and especially the prince, they liked him very much. They got him to compose music for the palace. And of course, by composing music for the palace in this new style, people liked it. It was modern, it was exciting, it was very elegant, and the Esterházy Palace became a famous place for music making, and it was because of Haydn's influence. ครอบครัวเอสเตอร์ฮาซีเนี่ยนะครับเจ้านายตระกูลนี้มีปราสาทหลังใหญ่มากในชานเมืองชานแถบกรุงเทนนาเนี่ยแล้วก็มีทั้งโบสถ์มีทั้งโรงละครมีทุกอย่างรวยร่ำรวยมากนะครับแล้วก็ไฮเดนโชคดีมากที่เจ้าของเนี่ยชอบไฮเดนมากแล้วก็ให้ไฮเดนแต่งเพลงใหม่ๆในแนวใหม่ๆให้ผมก็ชอบเลยโชคดีจริง He found himself in a position where he was able to compose a lot of music, new music every week to be performed. Sometimes the music was to be performed as after dinner music, so the prince would have all his very important guests come for a dinner at the palace, and after dinner the musicians would come in and perform music, perhaps some keyboard music, perhaps some strings music, and they even had a small orchestra. And very often it was Haydn's music, and it was very, very popular, a little bit like Michael Jackson. เอกเทียบไปฟังเหมือนดนตรีมันก็จะสั่นเลยนะครับก็คือว่าในเจ้าชายเอสเตอร์ในตระกูลนี้นะครับมีก็ระดับไฮโซใช่ไหมครับแล้วมีงานเลี้ยงทุกวันมีคนสำคัญเข้าไปต่างๆไฮเดนเขียนเพลงใหม่ๆทุกอาทิตย์เพื่อจะไว้ใช้แสดงครับมีนักดนตรีมีวงดนตรีในนั้นป๊อปปูล่าเหมือนกันเลยครับเป็นดนตรีป๊อปพวกเราเลยฟังทุกวันทุกคืนแสดงทุกคืนหลังงานเลี้ยง So very soon after he arrived, within 2 years, the old man who was the director of the music of the palace, he died, and Haydn was appointed to become the full director of music. He became in charge of all the music for the palace of the Esterházy family. เรียกว่าโชว์เข้าข้างไฮเดนนะครับไปอยู่2 ปีก็ผู้อำนวยการตัวหลักเสียชีวิตไฮเดนก็เทคเลยครับยึดหมดทุกอย่างได้รับการแต่งตั้งดูแลรับผิดชอบทุกอย่างเลยครับ
This was amazing because it provided many chances for Haydn, and of course he was composing so much music. So let's talk about the music itself now. ก็ตรงนะครับในประวัติไทยเรื่องที่นี่โชคดีจริงๆนะคนเราจะมีบุญบารมีอะไรขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกทุกอย่างมันจะมาไม่ดีครับอาจารย์พูดถึงดนตรีของไทยเนี่ยนะครับ So we already know that the big influence on his music was C.P. Bach. We already know that. ก็รู้กันแล้วนะครับว่าอิทธิพลดนตรีของไฮเดนได้รับอิทธิพลจาก C.P. Bach จำได้เลยนะครับ And the name which we give to the new kind of music which C.P.E. Bach had started and was continued by Joseph Haydn, the name we give to the kind of music is called Galant, the Galant style. It's up there, Galant style. C.P. Bach เขียนดนตรีแนวใหม่ไฮเดนเป็นคนนำดนตรีแนวนี้ไปเล่นครับเพราะฉะนั้นเป็นสรุปออกมาว่าดนตรีแนวที่1สไตล์ที่เกิดขึ้นในแนวใหม่ชื่อว่า Galant style นะครับ And this kind of music is the opposite of complex baroque music. อย่างที่อาจารย์ย้ำสักทุกครั้งมันต่างกันกับดนตรียุคบาโรกนะครับเราต้องใส่ช่วงยุครอยต่างบาโรกดนตรีมันซับซ้อนมันมีหลายแนวเราเล่นฟิวอะครับผมจะเล่นจบก็มันต้องมี4ตาดังนั้นดนตรีที่มันพัฒนาขึ้นมาใหม่มันมีความต่างกันมากดนตรียุคเก่า People felt that some of the baroque music being composed in the 1730s, 40s, right up to 1750 was very serious. They felt it was very complicated and very, very serious and not much joy in the music. And so the Galant style tried to create a lighter style and with more joy and a little more energy and with a little bit more youthfulness. It sounded like a younger kind of music and less difficult and more based upon the melody. ดนตรีบาโรกเราหันไปดูฟิลนี่ไม่ค่อยจะสนุกนะครับงั้นผู้ฟังก็ไม่ค่อยชอบดนตรีมันคอมเพล็กซ์ไปมันซับซ้อนไปดนตรียุคสไตล์การันเนี่ยก็คือจะทำให้มันมีอารมณ์ที่เบิกบานขึ้นมีความสุขขึ้นมีดนตรีมีแนวทำนองที่ไพเราะขึ้นทุกอย่างมันเป็นแนวใหม่นะครับ Here's a little bit of a sonata from Haydn in the Galant style, and it's only grade 2 or grade 3, as we would understand from DipRSAMD exam level. It's not a hard sonata, but I'll explain to you in a moment why he was composing easy sonatas. เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์โซนาต้าบทหนึ่งนะครับซึ่งมีความยากประมาณเกรด 2 เกรด 3การสอบเป็นเลเซนเองซึ่งเป็นลักษณะของสไตล์แบบที่เราเรียกว่าการันสไตล์ So different from the music of Johann Sebastian Bach. Completely different in style. There's no complexity, it's a simple melody and it's a broken chord accompaniment. ต่างกับดนตรีของบาคนะครับทุกอย่างก็อยู่ในลักษณะฟอร์มง่ายๆ broken chord นะครับหรือซ้ายเป็นแนวคอมโพสิชันง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนเลย And very easily we can see the music has a first section, double bar line, and then the second section, and the first section returns. So it's somewhere in between the Baroque style in the structure and the classical style. It's somewhere in the middle. สังเกตไหมครับมันมีความคล้ายๆบาโรกนิดหน่อยมันยังอยู่ตรงกลางอยู่มันยังไม่ได้ชัดเจนแบบคลาสสิคอลโซนาต้าแท้ๆนี่เป็นช่วงเริ่มต้นที่เป็นสไตล์แรกที่เป็นเปลี่ยนแปลงจากบาโรกตามสไตล์ The reason why this music is very simple is Haydn had a very important job at the palace, and that was he had to teach the little princesses to play the keyboard. ทำไมไฮเดนถึงแต่งเพลงที่ไม่ยากมากครับเพราะว่าต้องสอนเจ้าชายพระองค์น้อยทั้งหลายที่เป็นลูกราชวงศ์ทั้งหลายในปราสาทครับ And so many of his piano sonatas that we know today, many of his sonatas
were actually composed to be played by the children in the palace. They were not designed for adults, especially in this early stage, in the Galant stage. ดังนั้นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเพลงของไฮเดนเขียนขึ้นมาสำหรับมีความง่ายๆอย่างนั้นเพื่อสำหรับให้ลูกเจ้าชายทั้งหลายเรียนครับ Haydn himself liked the harpsichord more than the piano. ไฮเดนชอบเล่นฮาร์ปซิคอร์ดมากกว่าเล่นเปียโน He lived at the palace for 30 years. ไฮเดนรับใช้ราชวงศ์นี้อยู่30 ปีนะครับ And that is an amazing sign of his success as a composer in residence to the prince of the Esterházy family. He lived there for 30 years, and during that whole period continued to compose a lot of keyboard music, but also other kinds of music. แสดงว่าเจ้าสำนักที่ต้องรักไฮเดนมากนะครับเข้าไปได้อายุ20ออกมาแก่เลยครับ30 ปีเกษียณเลยจบ When we is that okay? Thinking about 30 years of looking there. I know. Sort of hope there. Unbelievable, unbelievable. Yeah, it's a long time, isn't it? A long time. And yet, there is more to come. There is more to come. His most exciting years came later, which is quite amazing, really. So 30 years, and all that time, he composed a lot of piano music. Here's another little piece in the same key, G major. Again, it was written for a princess, a little princess. And this is about grade 4 standard that we would consider for an examination. It's a sonata in G. It's the final movement of a sonata. จะได้อีกอันหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างว่าเพลงสองเทคนิค Very suitable for small hands. สังเกตนะครับดนตรีเหล่านี้เหมาะกับเด็กมือเล็ก And also, when people are just starting to learn, they are learning to play in keys like C major, G major, D major, and the minor keys, E minor, A minor. So they don't have to think about complex key positions or hand positions on the piano. And you will notice there are no octaves in this music. The notes are all very, very close together. เพราะฉะนั้นไม่ดนตรีไฮเดนถึงบอกว่าสอนเด็กเพราะเขาเขียนมาเพื่อสอนเด็กครับนะครับมือเล็กๆแล้วก็คีย์ง่ายๆ C G D E minor A minor ไม่มี octave กระโดดครับ So Haydn composed many, many pieces in this Galant style. แล้วก็ลักษณะดนตรีอย่างนี้นะครับฟังง่ายๆสนุกสนานอารมณ์ขันอารมณ์ดีอย่างนี้คือการันสไตล์ As we move on, during this period at the palace, here's a sonata from 1777, and it's a little sonata in C. นะครับเป็นโซนาต้าในเสียง C major จากปี1777นะครับ Interestingly, by 1777, Mozart was already alive, and Mozart was already composing in Vienna, and Beethoven was just 7 years of age. ใน
นึกสภาพนะครับตอนนั้นปี1777เนี่ยโมซาร์ทมาแล้วนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับบีโธเฟนที่อยู่ประมาณ7 ขวบนะครับ But all these changes, all these developments, the young Mozart, the very young Beethoven, but Haydn was still at the Esterházy Palace, still composing for the children and for the concerts for the rich people who were the friends of the Esterházy princes. ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงยุคคลาสสิกพูดถึง3 คนนะครับไฮเดนโมซาร์ทเบโธเฟนแล้วถ้าเราเห็นภาพเพลงของไฮเดนก็ยังอยู่ในราชวงศ์เอ็กซ์ฮาซีก็ยังแต่งเพลงโมซาร์ทก็เกิดขึ้นเบโธเฟนก็ยังเด็กอยู่นะครับภาพนี้ต่างกัน Small hands. This was from the middle of the 1770s, and the music once again has a very simple musical texture. It's not thick. It doesn't have complicated harmonies. It's just using the basic harmonies of the tonic and the dominant and the subdominant chords. Very suitable for a learner to understand. อีกตัวอย่างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าเหมาะสำหรับเด็กที่เริ่มต้นเรียนเปียโนนะครับอยู่ในโพสิชันที่ดีมี simple accompaniment broken chord five-finger position นะครับคีย์ต่างๆ C major G major มันไม่คอมเพล็กซ์เลยมันไม่ซับซ้อนเหมาะสำหรับเด็กเริ่มต้นเรียน As Haydn continued to write music, he was writing music not only for the keyboard, but he was also writing music for another new form.Which was called the string quartet. ไม่เพียงแต่เพื่อนดนตรีประเภทคีย์บอร์ดหรือฮาร์ปซิคอร์ดที่ไฮเดนเขียนโซโล่นะครับไฮเดนพัฒนาลักษณะฟอร์มดนตรีที่ชื่อว่า string quartet ขึ้นมา And the string quartet was a group of 4 string players, 2 violins, 1 viola, and 1 cello. The cello played the bass part.นั้นก็ที่เรารู้จักกัน string quartet นะครับมี2 violin 1 viola และ1 cello and the string quartet was also a very suitable form of music making for a small place after dinner. So it was something that Haydn had an opportunity to compose music for the string quartet to be performed after dinner in the palace.ก็เลยจนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ string quartet ก็เลยเหมาะที่จะเล่นเป็นดนตรีที่เป็นไม่หนักมากคือหลังจากงานเลี้ยงฟังดนตรีเบาๆเพราะๆในเครื่องดนตรีวงเล็ก The string quartet, like the piano sonata, contained many movements. string quartet คล้ายๆกับ sonata คือมีหลายท่อนนะครับมี 2-3 ท่อนประมาณ The first movement was also in the new structure that we know as sonata form.The one that Haydn learned from C.P.E. Bach. เป็นที่1มักจะอยู่ในรูปแบบของ sonata form ซึ่ง Haydn เรียนรู้จาก C.P.E. Bach. And then after the first movement there was a slow movement, and the slow movement was very expressive. ท่อนที่2ก็คือท่อนช้านะครับมีความไพเราะมีความ expressive ของท่อนร้องครับ Usually there was a third movement which was in the style of a dance.And that particular dance was normally a minuet. So the third movement reminded everybody of the rhythmic characteristics of the old minuet from the Baroque period. แล้วก็ท่อนที่3มักจะเป็นลักษณะของท่อนที่มาจากเพลงเต้นรำใช่ไหมครับที่เราเรียกว่า minuet ทำให้ไฮเดนเนี่ยหรือว่าฟอร์มที่ใช้ minuet ย้อนมาตั้งแต่สมัย Baroque นั่นเองในการเต้นกับ minuet ในสมัยก่อน And the last movement in a piano sonata.Keyboard sonata or a string quartet, the last movement was always a fast one. และจบในท่อนที่4นะครับก็อาจจะต้องจบด้วยท่อนเร็ว And very often Haydn used the word presto to tell the performers he intended that it should be very fast and exciting. ก็มักจะกำกับจังหวะว่า presto นะครับเร็วมาก But we've talked about first movement a little bit. Let's talk about the second movement.
the movement where the music can be a little bit more expressive. And Haydn began to explore another style from the Galant, which is called the Empfindsamer style. Empfindsamer style, which means the expressive style. That's what it means. อาจารย์พูดถึง first movement จบไปแล้วซึ่งเป็นต้นแบบ exposition เป็น sonata form ว่ามีดนตรีนะครับอันนี้อาจารย์จะหันกลับมาพูดในเรื่องของท่อนที่2ที่มันเน้นในเรื่องความไพเราะที่มาจากภาษาเยอรมันเป็นนะครับต่อจาก Galant นะครับ Empfindsamer style Yeah. And sorry means very it's very expressive. ก็คือความหมายเยอรมันนี้ก็คือเพราะๆนะครับเล่นด้วยความรู้สึก expressive. So this comes as a big contrast to the first movement. The first movement was quite joyful, you know, the Galant style, and then the second movement was beginning to explore harmonies a little bit more and more dynamics, and sometimes an emotion, quite a sad or a slightly romantic feeling. ถ้าเราฟังต่อมาอาจารย์ยกตัวอย่างจากโซนาต้าที่เป็นลักษณะการามสไตล์ที่เป็นหน้าเริงใช่ไหมครับท่อนที่1เรื่องฟรีท่อนที่1ก็หน้าเริงเสร็จปั๊บท่อนที่2มันจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปพัฒนาขึ้นมาด้วยเสียงร้องหรือเสียงเมโลดี้ที่มันมีความลึกซึ้งมีความไพเราะมากขึ้น I suppose you know for anybody here in this room, anybody, if we look back 30 years, you know, I mean probably you can't even remember so long. For me, I can look back 50 years, you know, I can look back nearly 60 years, you know, and we look back, but we were different. Our thinking was different, our ideas of the world was different. So, of course, Haydn had 30 years in one place. So, in that time, he developed his thinking and he developed his ideas about composition, and he moved from the Galant style gradually to this Empfindsamer style. It was a gradual process, part of his own development as a composer. สรุปง่ายๆก็เหมือนกับว่าถ้าเรามองย้อนชีวิตพวกเราทุกคนพวกเราไว้ใกล้ๆกันนะครับสมมติเราจะอายุประมาณไม่เท่าไหร่ครับเราย้อนกลับไปเรามีความคิดแต่ละช่วงชีวิต10 ปี20 ปีผ่านไปเนี่ยเรามีไอเดียที่ต่างกันไปคราวนี้ลองนึกถึงไฮเดนที่อยู่ในทำงานอยู่ที่เดียวเนี่ย30 ปีแต่ขณะเดียวกันไฮเดนค่อยๆพัฒนาแนวสไตล์การแต่งเพลงขึ้นมาอย่างช้าๆเพราะชีวิตของเขาเนี่ยมีอยู่แค่ช่วงเดียวบรรยากาศอยู่ใน30 ปีอยู่ในราชสำนักนะครับเพราะฉะนั้นจากการสไตล์เนี่ยพัฒนามาเป็นสไตล์ที่2ก็คือเริ่มมีความลึกซึ้งมีความไพเราะใกล้เคียงกับคนในความรู้สึกของมนุษย์เรามีความคิดที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา So here's a little bit of a slow movement from a sonata. This is a slow movement, and you can tell that the style is different from the Galant style. It's got more of an emotional feel. It's in the key of C minor, and C minor became a key which Mozart used and Beethoven used. It was regarded as quite a powerful key for creating the feeling of some sort of human emotion in the music. So it feels quite a sad piece, I think, or quite a lonely piece. I'll tell you about it in a moment. อาจารย์ยกตัวอย่างสไตล์นี้นะครับที่พูดถึงแนวที่มันลึกซึ้งเพราะว่าไฮเดนเนี่ยค่อยๆพัฒนาแนวที่เปลี่ยนไปจากการสไตล์เป็นใช้คีย์ C minor C minor เป็นคีย์ที่มีความอิทธิพลกับความรู้สึกมีความเศร้ามีความใกล้เคียงชีวิตมนุษย์ขึ้นเวลาเราว่าเวเศร้านะครับลองฟังจากภาษาสไตล์
beginning to come into Haydn's sonatas, and you can almost feel in this music the influence on the music of Beethoven, because the music has a warmth about it, there's some emotion in the music, and Haydn is beginning to express something different as a creative composer as he develops his styles. สไตล์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็จะใกล้ๆเคียงกับที่เราฟังดนตรีของเบโธเฟนแล้วมีความอบอุ่นมีความรู้สึกจากข้างในมากขึ้นก็เป็นสไตล์ที่พัฒนามาจากการสไตล์ที่ร่าเริงครับ You will notice that in his music there are not too many violent changes between loud and quiet. Because on the keyboard instrument for which he composed, it was not possible to do that on the harpsichord. It was not possible, and even on the early examples of the Viennese piano, it was not easy to make a big difference between loud and quiet. So this did not come until later in Haydn, which we will look at after the break time. So dynamics were not a big part of the expression of these sonatas right until the end of the 18th century, until the very end of the century. Haydn was not thinking for the keyboard in terms of dynamic contrast in the way that Mozart or Beethoven did. จุดหนึ่งที่เรานำไปตีความเพลงของไฮเดนที่จะแนะนำนะครับคือสังเกตว่าดนตรีมันมีความเรียบๆมันไดนามิกมันไม่ว่าดังๆเบาๆเพราะว่าไฮเดนไม่ได้พัฒนาในเรื่องของการเปลี่ยนไดนามิกอย่างมากเพราะเครื่องดนตรีในยุคนั้นเนี่ยเขาไม่ได้นะครับเรื่องข้อจำกัดของเครื่องดนตรีที่มันไม่ได้มีความต่างกันดังเบาอย่างเปียโนในยุคปัจจุบันดังนั้นเนี่ยดนตรีของไฮเดนจุดที่1ไดนามิกมันถึงค่อนข้างจะนิ่งๆไม่ได้มีความต่างกันมากครับไม่ได้ใช้ความต่างกันของไดนามิกเป็นตัวทำให้ดนตรีมีความแตกต่างนะครับ Interesting, when Haydn had his 13 years, all this very long career at the Esterházy Palace, the old prince of the household, he died, and the new prince was not interested in music. And suddenly, he fired the orchestra and he fired Haydn. Everybody got fired. Just sudden, after 30 years, the new prince, this is not for me. So he fired everybody. Haydn, after 30 years, and the orchestra, next day they all had to pack their bag and just leave. Just like that. ช่วงวาสนาหมดนะครับ30 ปีก็มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเจ้าสำนักพระองค์แรกเสียชีวิตแล้วนะครับองค์ใหม่ขึ้นมาเป็นไงครับไม่สนใจดนตรีแล้วไม่ชอบแล้วทุกคนกลับบ้านกลับเวียดนามหมดให้ดนตรีให้กระเป๋ากลับบ้านไทยไม่กระถูกให้หยุดงานด้วยนะครับเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงมาก Unbelievable. But the family were still quite nice to Haydn. They still gave him a small allowance because he had been such a faithful servant. ก็ยังไม่ถึงกับใจร้ายมากก็ยังให้เลี้ยงบ้างนะครับเพราะว่าถือว่า30 ปีแห่งการรับใช้ราชสำนักต้องซื่อสัตย์อย่างยาวนานจริงๆไม่ได้มีส่วนช่วยเหลือให้บ้าง So Haydn thought, what can I do now? What can I do? You know, I've been here for all this while, and amazingly, this was the most amazing thing. The next day, a man met him and said, Haydn, I want you to come to London. I want you to come to London. He said, I'm a very important man in London. This man was called Salomon, and Salomon was a man who liked to create concerts. In English, we call that person an impresario. An impresario is a person who arranges concerts. They arrange the concert, and people come, and that's how they make their money, by paying the musicians and charging fees from the audience. And we're going to take a break now, and after the break, I'm going to tell you about what happened to Haydn when he went to London. But imagine
By the time he went to London, he was already 60 years of age. 60 years of age, you know? And this was a big decision in those days for someone to go all the way to London, spent his whole life in Vienna and Esterhazy Palace, and then suddenly he gets the chance to go to London and he decides, okay, I will do it. And we're going to talk about it after the break. We're going to take a photo as well. ครับแต่สรุปคำพูดอาจารย์สั้นๆกันนะครับนึกว่าจะบุญหมดเลยนะครับวาสนายังต่อวันรุ่งขึ้นเลยไปเจอคนที่ชื่อริโซซาโลมอนนะครับเป็นอิมเพรสซาริโอในสมัยที่ยุคนั้นนะครับไฮเดนอายุ 60 แล้วนะครับไปเจอคนหนึ่งที่อังกฤษเป็นคอนเสิร์ตออร์แกไนเซอร์เป็นคนจัดคอนเสิร์ตแล้วก็นักดนตรีมาเหมือนยุคพวกเราครับอาจารย์นักดนตรีเก็บบัตรคนดูครับก็ไฮเดนก็ได้รับการว่าจ้างว่ามาที่ลอนดอนเลยมามีงานใหม่เลยครับอันนี้ก็เดี๋ยวเป็นชัปเตอร์2นะครับแต่อย่าลืมว่าไฮเดนอายุเท่าไหร่นะครับรับใช้มา30 ปีเนี่ยอายุ20 กว่า60 ปีแล้วนะครับนึกถึงเรา60นี่ก็คงเริ่มต้นงานใหม่ทุกอย่างย้ายจากเวียนนาไปอังกฤษนี่สมัย300 ปีที่แล้วมันก็ไม่ง่ายนะครับนะก็เลยเป็นชีวิตฉากใหม่ของไฮเดนเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อครับเดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึงแต่ว่าตอนเบรกขอเชิญถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปรวมกันก่อนเพราะว่าตอนเริ่มแล้วอยู่กัน Okay, thank you. Well, we know a little bit about Haydn, how he grew up, how he got his first job, and how he began to develop as a composer. And now he's reached this time, this amazing time. After 30 years, he has to change. Everything in his life has to change. ซึ่งแรกเราได้รู้จักชีวิตของไฮเดนไปนะครับ30 ปีที่อยู่ในปราสาทเอสเตอร์ฮาซีนะครับจากนั้นก็ไปเจอโลกแล้วนะครับจะย้ายมาอังกฤษ So already during his 30 years at the palace, he had composed more than 50 piano sonatas. อยู่ในปราสาทเนี่ยแต่ง50 piano sonata. He composed many string quartets. String quartet เป็นจำนวนมากนะครับ And he composed more than 90 symphonies. แล้วก็แต่งซิมโฟนี90 That is amazing compared to some of the other composers, because Haydn lived to become a very old man, but worked all his time. ถ้าพูดถึงจำนวนผลงานแล้วเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับนักดนตรีรุ่น And many of his pieces have titles. ทุกเพลงของเขามันจะมีชื่อ One of his pieces for orchestra, one of his symphonies is called the Surprise Symphony. อันนี้มีซิมโฟนีบทหนึ่งนะครับมีชื่อไทเทิลว่า Surprise Symphony. And it's the slow movement, the second movement of his symphony called the Surprise Symphony. คำว่า Surprise มาจากท่อนที่ 2 ของซิมโฟนีบทนี้นะครับ Listen for the surprise. Explosion. And why does he do this? Well, first of all, it was quite common after dinner, everyone
eat a big dinner, all these rich people, they just sit down and listen to the music, and when the music becomes slow, Haydn did it in order to give everyone a big surprise, because in the slow movement it was quite common, because the music is so peaceful, tranquil, calm, and suddenly Haydn did this because he knew this was the time when people, their tummy is full, they're sleepy, and it's the quiet movement, they will fall asleep. So he did it as a real surprise. ผมเซอร์ไพรส์ซิมโฟนีก็มาจากอย่างเงี้ยนะครับท่อนที่สองนี่ไม่ต้องเป็นคนร่ำรวยนะครับพวกเรานั่งเฉยๆก็พอท้องตึงตาก็จะเริ่มง่วงนะครับดังนั้นไฮเดนเขียนตั้งใจเขียนท่อนนี้นะครับให้มันมีช่วงเสียงดังขึ้นมาเป็นแบบตกใจนะครับให้คนตื่นเลยเพราะว่าแขกผู้ใหญ่จะได้ไม่ง่วงนอนหลับไปท่อน In another one of his symphonies, in another one, we call it the miracle. The miracle, you know, when a miracle happens. And it's called Miracle Symphony because in the first performance, very first performance in the palace, there was a great crystal chandelier. You know, one of these huge lights that you get in the palace, all crystal and gold, and it collapsed. It collapsed. But the miracle is nobody got hurt. Nobody was hurt. It was a miracle that no one was injured. มีซิมโฟนีบทนึงนะครับไฮเดนตั้งชื่อว่าเป็น Miracle เกิดเหตุการณ์ในปราสาทเนี่ยนะครับแชนเดเลียร์คริสตัลแสนสวยงามอันอลังการตกลงมานะครับแต่โชคดีที่ว่ามันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับก็เลยเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็น Miracle นะครับ And another one of his symphonies which has a name, it also shows a little bit of Haydn's sense of humor and good fun. And this symphony is called the Farewell Symphony. Farewell. อีกซิมโฟนีบทนึงนะครับมีชื่อเล่นว่า Farewell นะครับก็ลาก่อนนะครับลาลา And it's quite funny because you can find it on YouTube. Many examples on YouTube, you can find it, called the Farewell Symphony. It's during the last 5 minutes of the symphony, the final 5 minutes. And I'll explain what happens in this symphony. แล้วก็บทนี้นะครับมันชื่อว่า Farewell นะครับในช่วงท่อนสุดท้ายก่อนจบ5 นาทีสุดท้ายมันมีอะไรบางอย่าง So imagine the orchestra is all there, playing their violins, playing the flute, playing the trumpet or the horn, and they're sitting there wearing their very formal clothes, and everybody has one candle because no electricity. And in the musical score, Haydn writes instructions. So one person, he has to go blow out the candle and he has to walk off. Person walk off, but the rest of the orchestra continue, everyone continue, and then 10 seconds later someone else will pick up the instrument, so it's like goodbye, and then 1 minute later someone else, maybe the trumpet or something, put out the candle, pick up his music, and at the very end there is only 2 people left, only one candle. Only one candle is left at the end. Everybody blow out their candles. So it's called Farewell because it's like the goodbye symphony. Everybody. So at the end you can just hear 2 violins playing. Only 2 violins out of the whole orchestra of timpani and trumpets and double basses and cellos and flutes. Suddenly, by the end, only 2 people, the conductor. And the one you should try to find is the one conducted by Daniel Barenboim. Daniel Barenboim is very, very funny. If you can find it on YouTube,
So you just look up Haydn Farewell Symphony, final movement, finale, and it's just the last 5 minutes. You will see them all leaving, and the conductor looks really surprised, like playing the joke, part of the joke. In the end, he's conducting nobody, because they all go. He continues to conduct. There's nobody there. He's trying to hear his orchestra conduct. เป็นอารมณ์ขันของเป็นอารมณ์ขันของไฮเดนนะครับมีซิมโฟนีบทหนึ่งที่ชื่อว่า Farewell Symphony จะเล่าให้ฟังนะครับทุกท่านจับความได้นะครับก็ง่ายๆคือในช่วงก่อนจบเพลงเนี่ยไฮเดนเขียนไว้ในสกอร์นะครับว่าในสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมครับนักดนตรีก็ต้องมีเทียนไว้ตรงที่นั่นที่เล่นดนตรีก็แต่ละคนก็ค่อยๆดับเทียนเล่นเสร็จปั๊บก็ค่อยๆเดินออกไปคนนึงก็ค่อยๆทยอยดับเทียนไปเรื่อยๆสัก20-30 คนนะครับจนสุดท้ายเหลือแค่2 คนครับแล้วก็เป็นอารมณ์ขันของไฮเดนว่า Farewell Symphony ก็บายบายไปเลยครับคนก็เล่นจบก็เดินเลยเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วก็จะแนะนำให้ไปดูใน YouTube ของ Daniel Barenboim นะครับให้พิมพ์ไปแล้วก็จะมีคอนดักเตอร์ก็เล่นโจ๊กไปด้วยนะครับก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์ไปด้วยว่าเดินออกก็สุดท้ายก็คอนดักให้กับใครครับไม่เดินนักดนตรีสักคนก็ยิงคอนดักอากาศอยู่นะครับจบโอเคครับ So yeah, so you can find on the YouTube. There are many different ideas, many different recordings. But the one I like is Daniel Barenboim because I like to. He's the conductor. I like to see his face when the first person stands up to leave. He tells him to sit down. Sit down like a naughty boy. Sit down, but he just goes. And then the double bass player, he has a glass of champagne because he's finished his job. It's very funny. Funny ครับแล้วอาจารย์ก็มีหลายคนใน YouTube นะครับแต่ว่าให้ไปดูของคุณ Daniel Barenboim นะครับเรามีเล่นกับผู้ชมไม่ใช่ผู้ชมกับนักดนตรีด้วยกันเอง So Haydn composed so many pieces for string quartet and so many symphonies. He became very famous in his own lifetime amongst the young performers and the young composers. They called him Papa Haydn, because he was already a little bit old and they were very young. Like Mozart and Beethoven, they refer to him as Papa Haydn. And it's a very nice compliment to him because he is the one who is like the father of this new style, symphonies and sonatas and string quartets. He is like the first one to create string quartets, symphonies and sonatas in many movements in an expressive way. So the young ones like Mozart and Beethoven, they regard him as like a very senior, very important guy. He's the senior one. So they call him Papa Haydn. เราเคยได้ยินนะครับไฮเดนก็ได้รับฉายาว่าเป็นป้าป้าไฮเดนนะครับเพราะว่านักดนตรีรุ่นเด็กๆตอนนั้นไฮเดนสัก60-70แล้วนะครับก็เป็นสัญลักษณ์เลยเป็นคนที่คนนักดนตรีรุ่นยาวๆเคารพนับถือนะครับแม้กระทั่งบีโธเฟนหรือว่าโมซาร์ทด้วยครับ Interesting though, because he was known as the father of the symphony. The father of the symphony. The symphony, the big orchestral piece, which we know is a big piece of music for orchestra, is something that Haydn developed in his lifetime, and also the string quartet and the piano. So sometimes he is called his nickname, little nickname is the father of the symphony, or even father of the string quartet. เพราะฉะนั้นไฮเดนได้รับฉายาเป็นบิดาแห่งซิมโฟนีเลยนะครับเขาทำไว้เป็นร้อยเลยบางทีก็เป็น the father of string quartet เป็นคนคิดค้นลักษณะการเล่น string quartet. And of course, even although he had done all these marvelous things and he created lots of new ideas, even although that happened after those 30 years at the Esterházy Palace, the new prince thought, I want something different. I don't need Haydn. I don't need the orchestra. So Haydn was looking for a new job. ก็มาถึงจุดที่30 ปีหลังจากออกจากเซอร์วิสของเจ้านายคนเก่าแล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นไฮเดนก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ตรงนี้ต้องหางานใหม่และหาอะไรทำต่อละ And this man came to see him. He's called Salomon. Salomon. S-A-L-A-M-O-N. Salomon. And he was the one who was the great inspiration behind Haydn going to London. He was the impresario. Salomon. ช่วงรอยต่อเมื่อกี้ก่อนเบรกครับตอนนี้กลับมาละก็คือไฮเดนไปเจอมิสเตอร์ซาลามอนนะครับ S-A-L-A-M-O-N ที่ลอนดอนที่เป็นอิมเพรสเซอร์เป็นนักจัดคอนเสิร์ตเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตที่หางานน่าจะเริ่มต้นกันต่อ And Haydn was already 16 years of age. He was already not young in those days. That was quite old actually, But he was excited because Salomon said to Haydn, "Come to London and play your music in the famous houses in London." And composed more music, composed new music, especially for London, especially for the English people. So Haydn was very excited to do this. Why not? He's been composing for 30 years for the Esterhazy family, and suddenly someone says, "Come to London and compose more music and perform your music." And Haydn thinks, "Wow, okay, I will try, I will come." And in 1791, he went to London. ด้วยความเป็นคนชอบทดลองของใหม่นะครับไม่กลัวเลยอายุ 60 แล้วครับได้รับงานใหม่ออฟเฟอร์ก็เอาเลยแต่เคยให้คนอังกฤษเวียนนาอังกฤษอยู่ห่างไกลตั้งเยอะใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นโอกาสใหม่เป็นจ็อบใหม่ในอายุเท่านั้นแล้วก็ถือว่าแก่แล้วนะครับในคนรุ่นนั้นน่ะ Salomon really did believe that the English people would like Haydn's music because of its elegance and because of its rhythmic excitement and because of the style, this classical style. He felt that the people in England at that time would really enjoy this style of music very, very much. And that was part of the reason Salomon was a businessman. He thought Haydn could come and Salomon and Haydn together could make some money in London. ก็ขอบคุณซาลามอนเนี่ยก็น่าจะเห็นโอกาสนะครับเห็นโอกาสของความเก่งของไฮเดนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะขายคนอังกฤษได้แน่นอนดนตรีมีชีวิตชีวามีความทันสมัยมีลักษณะเป็นคลาสสิคอลนะครับน่าจะขายได้น่าจะเมคมันนี่ได้นะ And that's what happened. That's exactly what happened. Haydn went to London and Salomon said to Haydn, "Let's organize some concerts." And Haydn performed in the concerts. And Salomon then said, "I would like you to compose 6 more symphonies." 6 more symphonies. That's music for a big orchestra. 6 more. Haydn was already in his 60s, and he said, "Okay, I will do that." And these have now been called the London Symphonies. The London Symphonies. The last 6 symphonies of Haydn, his last 6, are called the London Symphonies. They were written, they were composed to be performed in London. That's what they were for. มากกว่านั้นนะครับคุณซาลามอนบอกว่าอ้าวแต่งเพลงอีก6ซิมโฟนีเลยอีก6บทในอายุ60แล้วเนี่ยไฮเดนบอกโอเคแต่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น6บทหลังจาก was there around 1970 About 17, I think it was about 1791. But about the amount of the symphony that Oh, 6. He's already got, yes he has. 98, I think. ก่อนจะมาอังกฤษแต่งมาแล้ว98 บทนะครับไปอยู่อังกฤษนี่แต่งอันที่ชื่อว่า London Symphony รวมกันเนี่ยมี6 บทใหม่ที่คุณซาลามอนที่แต่งใหม่เพื่อสำหรับคนอังกฤษโดยเฉพาะก็เลยชื่อว่า London Symphony ในตั้งแต่ประมาณ90 กว่าจนถึง100 กว่านะครับ So it was a good visit. It was a good visit, and then when Haydn came back to Europe after the visit, he decided he had not yet composed the symphonies, but he came back to Vienna and he met Beethoven, and Beethoven was 21 or 22 years of age. He met Ludwig van Beethoven, and he said to Beethoven, "You should come to me for lessons."
on composition. So Haydn, who was already in his 60s, just by chance, he came to Vienna from London. He doesn't take a plane, no planes, it's a slow journey. You get to Vienna and he meets the young Ludwig van Beethoven, he's just 21 or 22, and he says, you should take lessons. Of course, Beethoven really respects Haydn very much, very much. So the arrangement was Beethoven would go to Haydn for some lessons in composition. ก็ระหว่างนั้นหลังจากรับคำท้าให้แต่ง6ซิมโฟนีแล้วใช่ไหมครับก็เดินทางกลับมาที่เวียนนานะครับนั้นไปที่ลอนดอนกลับที่เวียนนาไปเจอบังเอิญเจอเบโธเฟนในนี้เป็น22นะครับแล้วก็เป็นเพื่อนก็ respect นะครับให้ความเคารพไฮเดนอยู่แล้วในฐานะครูไฮเดนก็บอกว่าชวนให้มาเรียน composition กับฉันมาเรียนให้ชวนเบโธเฟนมาเรียนด้วยนะครับ In some history of music books, people have written something about this relationship. Some people say Beethoven did not like Haydn's teaching, but other people who write about music history say, no, Beethoven did. He did like Haydn's teaching, because Beethoven's very first piano sonata, his very first piano sonata, he wrote at the top of it, dedicated to Joseph Haydn. So Beethoven's very first sonata, he wrote on the page, this is for my friend Joseph Haydn. So we know Beethoven must have been in respect of Joseph Haydn. Of course, one was an old man, one was a young man. They had a different approach to life. But I think it's not true that Beethoven did not like. I think Beethoven did like Haydn. That's my belief. อาจารย์คือเราได้รับการเรียนกันมาว่าเบโธเฟนทะเลาะกับไฮเดนไปเรียนกันมาใช่ไหมเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยฟังดูจากแนวความคิดว่าน่าจะไม่ใช่ไฮเดนเบโธเฟนน่าจะเคารพไฮเดนแต่เนื่องจากอายุใช่ไหมครับคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าอาจจะไม่แมทช์กันหรืออะไรก็ตามที่เสริมกันแต่รู้สึกว่าน่าจะชอบไฮเดนเพราะว่าโซนาต้าหมายเลข1ของเปียโนโซนาต้าเบอร์1ก็เขียนบทบอกว่าอุทิศให้กับไฮเดน And surprisingly, in the Esterházy Palace, Haydn got another visit from them, and they said, please, Haydn, would you come back? Will you come back? And he agreed to go back part-time only, because he was feeling like he wanted to retire. But at the same time, Salomon said, come back to London. So he went back to London for a second time, and he went to the palace for a second time, part-time. And they gave him a little house in the gardens of the palace, which is very unusual for his retirement. They gave him a little retirement, his own little house. So he worked part-time at the palace, and he went back to London for a second time. ที่เราเป็นคนโชคดีมากนะครับหลังจากได้งานที่ลอนดอนไป first visit แล้วเนี่ยกลับมาอยู่เวียนนาปั๊บเจ้านายเก่าบ้านเจ้านายเก่าก็เรียกให้กลับไปทำงานที่ปราสาทเอสเตอร์ฮาซีใหม่แต่เป็นพาร์ทไทม์นะครับขณะเดียวกันลอนดอนก็ให้เชิญกลับไปครั้งที่2อีกได้งานเต็มไปหมดเลยในเพราะนั้นใครได้กลับปฏิเสธไหมครับเทคหมดเลยครับเอาหมดทุกอย่างนะแล้วก็ที่เอสเตอร์ฮาซีนี่ก็ยังให้บ้านอยู่ในปราสาทด้วยเป็นบ้านหลังเล็กๆให้อยู่ที่นั่นด้วยนะครับโชคดีมาก And even although he was becoming an older man in his 60s, a little bit older, he developed another part of his musical composition style that we call Sturm und Drang. Sturm und Drang, what it means is storm and stress. So it's like the emotion inside a person. The emotion is sometimes we have we are torn two different ways. Our emotion in our heart. Sometimes we have good feelings, bad feelings. And Sturm und Drang means storm and stress. And it is something that was being understood in art and in literature and also in music. And Mozart and Beethoven and Haydn, they all used the Sturm und Drang musical style in their compositions.
And the best way to describe it, Peter, is the tension in music. You know, where the music builds up and you get sudden loud bits, and then the peaceful, the tranquility, and then the tension, sometimes very syncopating sections of the orchestra. And so that's what Sturm und Drang is. อันนี้ถ้าย้อนมาจากสไตล์2สไตล์แรกจำได้ไหมครับกาลังสไตล์ไลฟ์ลี่น่าเริงน่ารักนะครับมาถึงสไตล์ที่เป็น expressive ท่อนช้าคราวนี้ในยุคประมาณอายุ60กว่าแล้วหลังจากที่ออกจากเซอร์วิสของเอสตานาซีแล้วเนี่ยไฮเดนก็พัฒนาสไตล์ที่3คือในภาษาเยอรมันก็เรียกอย่างนั้นนะครับคำนั้นแปลภาษาอังกฤษคือ storm and stress อาจารย์แนะนำว่ามันก็คืออารมณ์ที่เหมือนกับเป็น feeling ที่มี tension มีความรู้สึกเวลาอารมณ์ไม่ดีเรามีอารมณ์แย่เรามีอารมณ์ที่หนักชีวิตคนเราก็คนต่างคนใช่ไหมครับทั้งมีความสุขมีความทุกข์มีความอึดอัดอย่างเนี้ยอารมณ์ตรงนี้นำมาสร้างให้เกิด tension ในดนตรีเพราะฉะนั้นเป็นยุคของดนตรีที่โมซาร์ทและเบโธเฟนก็นำไปใช้เป็นสไตล์ใหม่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาไม่ใช่ว่าดนตรีต้องสวยงามอย่างเดียวละมีความไพเราะอย่างเดียวยังมีอารมณ์มี tension มีความรู้สึกกดดันอยู่ในนั้นได้ด้วย So some of these terms we've used today that are on the board here, some of the terms, they are unique to the 18th century. เพราะฉะนั้นในลักษณะคำศัพท์นะครับเดี๋ยวมันจะใช้มีเป็นความหมายของดนตรีที่มีคาแรคเตอร์ในยุคดนตรีศตวรรษที่18ที่ยุคคลาสสิคอลเนี่ยครับแล้วก็จะเจอในทั้งวรรณกรรมในศิลปะในดนตรีในบทความในบทกวีต่างๆเยอะแยะมันพัฒนามาพร้อมๆกันเกิดในยุคนี้ด้วย So for example the book the Versuch über die wahre das Klavier zu spielen the true way of playing keyboard instruments that belongs to the 18th century. So that book is unique to that period in the development between Baroque and classical. That book is the most important book about the development between the two. เพราะฉะนั้นที่อาจารย์กำลังจะสรุปนะครับในดนตรีในศตวรรษที่18หรือยุคคลาสสิคอลเนี่ยก็คือมันเริ่มต้นกำเนิดมาตั้งแต่ลักษณะการเขียนหนังสือของ C.P. Bach ที่เป็นวิธีการตีความเป็นวิธีการเล่นดนตรีประเภทเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดมาจากตรงนั้นก่อน The Galant style is the early classical style that's totally different from the Baroque complexity and seriousness. It is joyous, it is a simpler style that people can just appreciate, that it's rhythmical, it's exciting, and it's very elegant music, the Galant style. จากหนังสือเป็นต้นกำเนิดมาสไตล์กาลันนะครับมีความง่ายเรียบง่ายมีความเข้าถึงคนฟังง่ายฟังไพเราะไม่ซับซ้อนดนตรียุคโบราณ The Empfindsamer style comes a little bit later than the Galant style, and that is the expressive style, where the composer is trying to be more lyrical, and the composer explores more complicated keys like C minor and F minor. สไตล์ที่2นะครับสรุปการก็คิดอินอันนั้นนะครับสไตล์ที่2อันนั้นก็คือแนวที่เป็นเพลงช้ามีความไพเราะมีลักษณะดนตรีที่มีเมโลดี้ที่ฟังไพเราะมากครับพัฒนามาเป็นเพลงช้าของยุคที่2เป็นสไตล์ที่2เองฟิลเลอร์ And Sturm und Drang is that sense that the composer is trying to create something very emotional in their composition, and you can sense the tension in the human being. ประมาณจบที่สไตล์ที่3ครับ Storm and Stress ก็คืออารมณ์ที่ดุดันขึ้นที่ความกดดันทำให้ดนตรีมีความพลังมากขึ้น Haydn very often composed a slow section at the beginning of his symphonies, something very slow, and the style being Empfindsamer at the very beginning of the symphony, and then it was into the faster section, which is in sonata form. แล้วในหลายเพลงของไฮเดนครับเขาจะใช้กลายเป็นว่าเริ่มต้นมีผลนำใช้สไตล์แบบลึกซึ้งในส่วนที่2 Empfindsamer style เนี่ยขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตามด้วยดนตรีที่ว่องไวขึ้นก็เริ่มพัฒนาคล้ายๆกับที่เราได้ยินซิมโฟนีหลายๆอย่างที่ขึ้นมามีท่อนช้าก่อนอีกผลนำมันก็ตามมาเป็น And this is one of the things that Beethoven learned from Haydn. Beethoven heard Haydn's music and played Haydn's music, and
and he had those lessons with Haydn in Vienna. And Beethoven starts his first symphony and his seventh symphony with a slow section, and then goes into the fast music in a way that no other composers did. He follows Haydn's influence in the first and seventh symphonies. ดังนั้นถ้าเราฟังเบโธเฟนซิมโฟนีหมายเลข 1 กับหมายเลข 7เนี่ยจะมีลักษณะการบรรพันธ์ที่เหมือนกับไฮเดนเลยคือขึ้นมาทีบทนำช้าๆแล้วก็ตามที่ท่อนเร็วนะครับหมายเลข 1 กับหมายเลข 7ใน first movement ที่เหมือนกันเลยก็คือถ้าบอกว่าเบโธเฟนเนี่ยได้รับอิทธิพลอย่างมากจากดนตรีของไฮเดนนั่นเองครับซึ่งคอมโพเซอร์อื่นไม่มีใครทำแบบนี้ดนตรีของโมซาร์ทขึ้นเลยนะครับจากไฮเดนกับเบโธเฟนมีอิทธิพลซึ่งกันและกันค่อนข้างมาก It was the beginning of Beethoven's first symphony. Very unusual, very unusual at the beginning of a symphony to have slow music, but Beethoven learned that from Haydn. แต่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้เป็นท่อนที่ 1ของซิมโฟนีหมายเลข 1ของเบโธเฟนที่ขึ้นมาเป็นท่อนช้ากว่านะครับซึ่งไม่แทบจะไม่มีคอมโพเซอร์อื่นเขียนในลักษณะแบบนี้ And here's the beginning of Beethoven's 7th Symphony. This music that's very slow, unexpected at the beginning of a symphony. The piece that you probably already do know in Beethoven that has Sturm und Drang right from the very beginning is the Pathetic Sonata. You have this. We have contrasts in the textures, in the dynamics, and in the sense of the music being restful and being tense. It's Sturm und Drang. แล้วก็ที่จะเล่น Pathetic Sonata ไปในที่นี้ครับหมายเลข 8ก็จะเป็นตัวอย่างของ Storm and Stress ครับมี tension มีลักษณะการเขียนที่มี dynamic มี sense of emotion ที่มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนมีความกดดันนี่ก็เป็นลักษณะสไตล์ที่เป็นได้รับอิทธิพลมาจาก Haydn Storm and Stress. But Haydn also did continue to write music in a very joyful manner, because that was his nature. He was a very joyful man, full of humor and full of fun. And so a great deal of Haydn's music was still exciting to listen to. And a very good example of that is his trumpet concerto. And that's something you can look for in YouTube. His Haydn trumpet concerto in E flat. And the final movement finale is very bright and exciting. จริงๆแล้วไฮเดนเป็นคนมีบุคลิกภาพที่ร่าเริงนะครับแจ่มใสร่าเริงดังนั้นเนี่ยดนตรีที่เป็นเนื้อแท้ของไฮเดนก็คือความสดใสความสนุกสนานนะครับมีอารมณ์ขันมีความตื่นเต้นแล้วก็ไฮเดนเรียนเขียนดนตรีในลักษณะนี้จนช่วงอายุ60กว่าแล้วนะครับอาจารย์มีบทนำนั้นมีบทเพลงเป็น Trumpet Concerto ของไฮเดนนะครับในกระบวนสุดท้ายเป็น Basic Effect Major ความแจ่มใสร่าเริงมาก
very fast, and written for a trumpet to play along with the orchestra, a concerto for a brass instrument. Very unusual at that time to get a brass instrument playing a concerto. We were used to violins, we were used to the cello, or even the piano. But Haydn wrote this amazing trumpet concerto, and even today it's regarded as one of the most important trumpet concertos. So you see, Haydn was a composer who was not a boring composer. He was always trying new ideas. He was always trying to reach new groups of people. He taught the young children. He composed music for the wealthy aristocrats in the palace. At the age of 60, he came to London. He composed 6 more symphonies, and he composed in many styles during his long lifetime. So we have a composer here who definitely was one of the most important composers of the 18th century. สรุปจากที่อาจารย์พูดนะครับไฮเดนเป็นนักดนตรีนักทำงานที่ไม่น่าเบื่อเลยนะครับน่าตื่นเต้นมีความทันสมัยมีหัว challenging นะครับเทคทุกอย่างที่เป็น opportunity ใหม่ๆไม่เคยย่อท้อเลยนะครับมีเรื่องเปลี่ยนแปลงก็รับหมดแล้วก็อยู่ในรับใช้ครอบครัวเจ้านายชั้นสูงก็อยู่ได้30 ปีจากนั้นอายุ60ออกมาไปอยู่ลอนดอนย้ายถิ่นฐานก็เฟมัสต่อก็ปรับเปลี่ยนชีวิตได้หมดนะครับถือเป็นนักดนตรีที่มีความสำคัญและพัฒนาที่สำคัญของพวกเราก็คือพัฒนาแนวดนตรีที่เป็นรากฐานของดนตรีคลาสสิคอลมาจนถึงยุคทุกวันนี้นะครับจนกลายเป็นจนถึง20th century. So I think Papa Haydn was a good name for him, really, because he was like the father of all this family of styles, the symphony, the sonata, the string quartet. He was the one who saw the development of all these musical styles, and throughout the century of Haydn's developments, we begin to see Mozart and Beethoven taking many of his ideas forward into the next generation. ก็ชัดเจนนะครับชีวิตไฮเดนเป็นตัวจักรสำคัญในช่วงการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเลยซึ่งเรามักจะไม่ค่อยได้ทราบลึกขนาดนี้นะว่าทำไมชีวิตของเขาถึงมีอิทธิพลถึงได้สร้างนวัตกรรมทางดนตรีใหม่ๆฟอร์มต่างๆขึ้นมาซิมโฟนีโซนาต้าสตริงโปรเจกต์ที่เราเล่นกันถึงทุกวันนี้ก็พัฒนามาจากไฮเดนนะครับแล้วก็บีโธเฟนกับโมซาร์ทได้รับอิทธิพลอย่างมากนะครับก็จะเรียนกันต่อ And finally, another one of his pieces, this time one of his string quartets. One of the string quartets. He wrote 84 string quartets, unbelievable, and one of them is called the Emperor. And in the music, the second movement, slow movement, this time he takes the Austrian anthem. It's like the king's anthem. It's like, you know, in Thailand you have a very famous king's anthem, you know, and the national anthem. So Haydn took the music and he wrote it for string quartet, and he composed variations, and I will play a little bit of it for you. แล้วก็ในไฮเดนนอกจากแต่งซิมโฟนีเป็น100 กว่าบทนะครับแต่งสตริงคอนเสิร์ต84 บทซึ่งอันบิลิฟเบิลนะครับแต่งได้เยอะมากเลยและในท่อนมีสตริงคอนเสิร์ตบทหนึ่งที่มีชื่อเล่นว่า The Emperor เนี่ยนะครับในท่อนช้าตอนก่อนจบเนี่ยไฮเดนเอาเพลงเหมือนเพลงสรรเสริญนะครับมันเป็นเพลง King's Anthem ของทางเวียนนาเนี่ยมาทำเป็น variation อาจารย์จะลองทำให้ฟัง
So in his country, Austria, where Vienna is, that is one of the most famous tunes. It's a very famous tune. It's the royal tune, the anthem. And so the whole quartet, the whole piece, takes its title because the emperor came to listen to the performance. And it's called the Emperor Quartet by Haydn. And it's a very, very beautiful melody, but it's played by the four instruments. It sounds very sweet. It's very sweet and beautiful. So you can find it on YouTube, Haydn Emperor Quartet, second movement, and you will notice that it's variations. And it's lovely, lovely, lovely music. เมื่อกี้คือปลายนี้นะครับพอดีน่าจะเป็นกษัตริย์จักรพรรดิของออสเตรียนะครับเพราะในออสเตรียเป็นประเทศที่ปกครองด้วยกษัตริย์นะครับไปฟังคอนเสิร์ตไปนั่งฟังด้วยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตแล้วก็เลยได้ฟังเพลงเหมือนบ้านเรามีใครกล้าเอาเพลงสรรเสริญไปทำเป็น variation นะครับคนไทยครับขึ้นมาปั๊บทุกคนก็ยืนตรงกันหมดเลยก็ถือว่าเป็นทำนองที่เฟมัสมากๆในออสเตรียก็ไฮเดนทำ So Haydn maybe is a name you just have heard before previously, Haydn, and you don't think of Haydn as being special. Maybe you don't think of him as being important because the name of Mozart is very big and the name of Beethoven is very big. But Haydn was the one, like he opened the door so Mozart and Beethoven can enter the world. He was really the one who came first. And even he learned a lot about the craft of composing from the Bach family, from Carl Philipp Emanuel Bach. So you can see what we did last time when we talked about Baroque music. Today is like just a progression of what happened during the whole period of the 18th century. สรุปที่ดีนะครับไฮเดนเปิดประตูนวัตกรรมทางดนตรีใหม่บีโธเฟนกับโมซาร์ทก็เดินเข้าไปนะครับสร้างให้เกิดแต่ว่าผู้ที่กล้ามากนะครับที่ทำให้เกิดการพัฒนาเนี่ยสำคัญแต่ครับจะเป็นไงครับสุดท้ายจะ behind the scene ใช่ไหมครับเอาหลังฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่พอเข้าไปแล้วบีโธเฟนกับโมซาร์ทก็ครองโลกไปไงครับทางดนตรีมันก็ไปนี่ไปหมดดนตรีไฮเดนก็อาจจะในฐานะพวกเราที่เป็นนักดนตรีเป็นอาจารย์นะครับเรารู้สึกดนตรีของไฮเดนบางทีก็ไม่ค่อยฟังบีโธเฟนดีกว่าครับเดี๋ยวเตรียมหนังสือไฮเดนโซนาต้ามาเตรียมขายได้เลยนะครับคะแนนหนังสือเชื่อเลยนะครับ So just before we break for lunch, I just would like to mention that I did bring some books today. I mean, you're very welcome. You're welcome if you want to take any pictures of any of the photos. This is actually more about Beethoven, but it's of the period. The pictures are all of the period. You can see what Vienna looked like, what the people looked like at that time. You can see some of the churches, some of the palaces, the way the people dressed, the fashions, what the rich people look like. That's a map of Vienna as well. So that's a book of Beethoven. I have a book here which is about the history of the symphony from Haydn to the 19th century. I've had this book for 50 years. So you can see that the pages are very yellow inside, very yellow inside. But if you know, it talks about Haydn at the beginning, but I'll put it there again if you want to take any photos. And I've got another book here which is about Mozart. This afternoon we'll be talking about Mozart. And it's a more recent book. And I've opened it at a page. This is the house that Mozart lived in London. You can visit it. This is the house that Mozart. We'll talk about that this afternoon. Not Haydn. It wasn't Haydn's house. But if you want to take any, I will leave these here. So if you want, you can take pictures from the books if anything takes your interest. So we're going to go to lunch, and I'd like to thank Peter very much. And thank you for being such a good audience. And will we start at 1:15 or 1:30?
1:30. We'll start again at 1:30. ครับโอเคขอบคุณทุกท่านครับนะครับสำหรับทุกท่านเดี๋ยวต่อนะครับที่สามีโมซาร์นะครับเราพักทานข้าวก็สักพบกันบ่ายครึ่งสวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ภาคบ่ายนะครับวันนี้เราไม่มีโมซาร์ก่อนนะครับระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเนื่องจากวิวนะครับจะวิวของชั้นช่วงนี้วันอังคารพุธพฤหัสจะมีการสอน private lesson นะครับวันนี้ได้รับไลน์จากทางฟิลิปปินส์ไปแล้วว่ามีชั่วโมงที่ว่างนะครับก็เลยขออนุญาตประกาศสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์หรือว่าจะตัวท่านเองนะครับที่สนใจเนี่ยอยากเรียนเลยนะครับเนี่ยเห็นนะไหนนะที่ว่างเอาละครับก็จะมีชั่วโมงที่คุณบิวว่างนะครับวันพุธคือพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าเรียน1 ชั่วโมงนะครับ10 โมงถึง 11 โมงแล้วก็มีวันพฤหัสตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับมีชั่วโมงว่าง2 ชั่วโมงถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจส่งลูกศิษย์หรือตัวท่านเองนะครับที่จะเรียน private lesson คุยหรือเล่นก็ได้หรือจะอะไรก็ได้ private นะครับนะฮะก็จะมี 10 โมงของวันพรุ่งนี้นะครับกับบ่ายโมงครึ่งของวันพฤหัสถ้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ ครับผมวันพุธ 10 โมงครับพรุ่งนี้วันอะไรครับขอบคุณครับขออภัยทำไมวันพุธมันเป็นวันอังคารฟังไทยเดินมากเกินไปโทษทีขออภัยครับวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับวันจันทร์เป็นวันหยุดแล้วส่วนใหญ่เราจะคิดวันจันทร์ไม่มีอยู่ในหัวสมองโทษทีครับขออภัยขอบคุณครับอาจารย์ครับวันปีใหม่นะครับวันพุธนะครับวันพุธ 10 โมงกับวันพฤหัส 11 วันพฤหัสบ่ายครึ่งครับพรุ่งนี้ไม่มีครับเดี๋ยวมาไม่เจอใครเอาใช่อาจารย์ขอบคุณมากครับแสดงว่าอาจารย์ลงไหมตาละหัวผมแย่เลยไม่ฟังก์ชันแล้วครับจบระบายง่วงครับใช่พรุ่งนี้เต็มแล้วถูกต้องอาจารย์ครับที่เต็มครับพรุ่งนี้เต็มแล้วมีวันพุธนะครับจริงๆแล้วเต็มนะแต่ว่า2 ท่านนี้เพิ่งไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นอาจจะล็อกตัวคุณบิวนะครับนี่การส่งมานะครับที่ผมอยากเลยนะครับอาจารย์คุยส่วนตัวได้เลยนะครับในเรื่องอื่นก็ได้นะครับไม่ต้องรีบไม่ปีนโนก็ได้ครับก็นานๆเราจะมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมากนะครับแล้วเราก็ได้รับความรู้ต่างๆมากมายจากตัวอินเด็กซ์ทุกปีนะครับโอเคครับ Thank you so much for talking. Well, good afternoon, everyone. Welcome back. And the good news is, it's Mozart. Mozart. Everybody loves Mozart's music. It's full of joy, it bubbles along, and there's something unique to the sound of the music of Mozart. So this afternoon is an investigation into Mozart's style and his importance as a classical composer. ยินดีต้อนรับสู่ภาคใหม่นะครับหลายคนทุกท่านชอบโมซาร์แล้วก็รักโมซาร์นะครับชอบฟังดนตรีของโมซาร์แล้วก็จะมาศึกษาแนวทางดนตรีเหมือนกับของคุณไทยได้ประชาชนนะครับ So first of all, as a small child, he grew up in a family where music was performed by his father, and his older sister was learning to play music. So little Mozart, Wolfgang Amadeus Mozart, the little boy, every day he heard music. It was part of the environment of his home. โมซาร์ต่างกับไฮเดนนะครับโตขึ้นมาแบบครอบครัวที่เป็นนักดนตรีพ่อเป็นครูนะครับแล้วก็พี่น้องก็เล่นดนตรีดังนั้นเนี่ยทุกวันก็ได้ยินเสียงดนตรีตลอด His experience and his life is very, very different from the life of Joseph Haydn. Completely different. ชีวิตก็ต่างกันอย่างสุดขั้วกับไฮเดนเลยนะครับ Haydn had gone to school and had the security of singing in the choir school in Vienna, and he was there for 10 years. But Mozart, as a small boy, had a very unusual life, very strange life,
in that his father traveled all over Europe so that the little boy could play for the kings and queens of Europe. And that must have been a very, very strange experience for a very small boy. ชีวิตของไฮเดนค่อนข้างจะอยู่กับที่กับทางใช่ไหมครับอยู่กับที่นึงเป็นเวลาหลายปีแต่ของโมซาร์ทเนี่ยคุณพ่อโมซาร์ทพาไปท่องเที่ยวไปเล่นให้เอ็มเพอเรอร์คนนั้นดูคนนี้ดูตั้งแต่วัยเด็กซึ่งเป็นชีวิตที่แปลกมากสำหรับเด็กในวัยประมาณ7 ขวบนะครับ So Mozart's sister was already learning to play the harpsichord, and their father was a professional musician. The father was teaching the little girl, but Wolfgang Amadeus, the small boy, he could just go to the harpsichord, put his fingers on, and play rather well when he was only 3 or 4 years of age, very young. ขณะที่พ่อของโมซาร์ทสอนพี่สาวนะครับเล่นฮัร์ปซิคอร์ดใช่ไหมครับโมซาร์ทไม่ต้องสอนแล้วครับไปถึง 4-5 ขวบก็กระดิกนิ้วได้เลยในฮัร์ปซิคอร์ด And so this was a bit of a mystery to Mozart's sister because she had to read the notes, she had to look at the music, and she had to make her hands work together very well. But Mozart, little Mozart, the boy, he could just make his own music. So it was a kind of a mysterious. No one could understand why was this small boy having such a gift to understand the language of music and play the instrument. พี่สาวของโมซาร์ทก็คงจะสะกดสนเท่นะครับฉันนั่งฉันเรียนฉันอ่านทีละโน้ตกระดิกทีละนิ้วตัวโมซาร์ทนี่มาถึงก็เหมือนกับเป็น genius เป็นความสุดๆของโมซาร์ทเลยเป็นความสวรรค์อย่างมากครับ And he made up his own little tunes. He made up his own music, little marches and minuets and other little musical pieces that were like children's music, but very beautiful music. And his father could not understand, how can my son do this? Because my son does not have lessons. He's not learning the art of playing a harpsichord. He's just learning himself. He's teaching himself. แม้กระทั่งพ่อของโมซาร์ทเองก็งงนะครับว่ายังไม่ทันจะเรียนดนตรีเลยทั้งแต่งเพลงเองทั้งเล่นดนตรีได้เองครับก็เป็นสิ่งที่ความสวรรค์ขั้นสุดยอดเลยนะครับ So the father, who's called Leopold, that's little Mozart, Wolfgang Amadeus' father is called Leopold Mozart. He got an idea that he wanted to take his son to the Emperor of Austria, the king, and show him how good his son is, how clever his son is. And so he worked very hard to arrange to take his son to perform for the Emperor of Austria when the boy was only 4 years of age. นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าพ่อของโมซาร์ทตั้งแต่สมัยโมซาร์ทอายุแค่ 4-5 ขวบนะครับถึงพยายามจะเตรียมให้โมซาร์ทได้เล่นให้จักรพรรดิออสเตรียให้พระมหากษัตริย์ดูนะครับก็เลยพยายามจัดหาทางต่างๆให้โมซาร์ทได้เล่นเลยต้องเดินทางเยอะมากอย่างที่บอก And that happened, and the father got the idea that his son was so special that he would like to take him to different countries. So it was arranged that they would go to Italy, to the city of Rome, and the little boy would play for the Pope. And I think the Pope came to Thailand very recently, is that correct? Yes. Just about 2 months ago. Yeah, the Pope came here. Well, on this occasion, Mozart went to see the Pope when he was just a very small boy. So he went to play the harpsichord and the violin for the Pope in Rome. He came to Paris to play for King Louis in Paris, and at that time the little girl called Marie Antoinette was just the same size as Mozart. She was little. She became a very famous French queen later. And also they came to London, and Mozart performed for King George in London, and he was just a small boy. So this was his experience. His father had wanted to show everybody how incredible the little boy was. And so when he was only around 7 years of age, he had already been to perform for the Emperor of Austria, the Pope in Rome, the King of France, and the King of England.
So a very unusual start to life as a young man, a boy in Austria. ตั้งแต่อายุขึ้นมาประมาณ 6-7 ขวบเนี่ยนะครับคุณพ่อก็พาไปเล่นหมดแล้วนะครับไปอิตาลีก็ไปเล่นที่โรมเล่นที่โป๊ปดูไปปารีสก็ให้พระเจ้าหลุยส์นะครับไปลอนดอนก็พระเจ้าจอร์จเล่นหมดเลยครับดูหมดแล้วทุกพระมหากษัตริย์ And in all of these occasions, it was a great success. It was a great success. I mean, the little boy could perform, and people were very impressed. They thought he was a marvelous little boy. He was marvelous. What we call a prodigy. A prodigy means a child prodigy. He was like a genius, little genius, but as a small boy. But it was tough also because getting from one place to another place, places were far away. It was not like today where I can fly or I can take a limousine or I can take a train. It was not like that. They have to go by horse and coach everywhere and long journeys and journeys overnight. So it was not an easy situation for the small child. And on several occasions the child becomes sick, with fever, because the weather was very cold. But nonetheless, that's the way it happened. อย่างที่เราเรียกเป็น Child Prodigy เนี่ยนะครับคุณโมซาร์ทถ้าเกิดคนเดียวเลยนะครับลูกศิษย์เราเวลาเก่งๆของโคเซนยังไม่เรียก Child Prodigy นะครับพ่อแม่เรียกทุกคนเลย Prodigy ที่ของโมซาร์ทนะครับต้องไม่ต้องสอนนะครับเล่นเองในทุกเรื่องนะคราวนี้เนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ไม่ปกตินะครับการท่องเที่ยวไม่ใช่ท่องเที่ยวการเดินทางไปที่หนึ่งไปเล่นเนี่ยขึ้นรถม้านะครับรถม้ากว่าจะไปถึงที่โมซาร์ทก็ป่วยนะครับเพราะการเดินทางไม่ได้ขึ้นรถไฟสายตะวันออกอย่างเราอย่างนี้ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเดินทางลำบากชีวิตก็ขับมากเลย Mozart himself was a very good keyboard player and a very good violinist. So he was not only a good composer, he became a very great composer, but he was himself a very good player. And that was what the people liked when he went on these tours. He would perform, and he performed his own music as well as music by other composers. โมซาร์ทไม่เพียงแต่ประพันธ์เก่งนะครับก็เป็นนักดนตรีฝีมือเยี่ยมด้วยเพราะฉะนั้นเล่นเพลงของตัวเองเล่นเพลงของคนอื่นแล้วผู้ชมก็ยิ่งชอบใหญ่เล่นได้ทุกอย่างเลยทั้งแต่งเพลงเล่นเองเล่นเพลงของคนอื่นได้หมดนะครับเก่งทุกด้าน He was born 24 years after Haydn had been born. So Haydn was already working at the Esterházy Palace when little Mozart was born. So there is one generation between Haydn and Mozart, a generation of difference. โมซาร์ทเกิด 24 ปีให้หลังก็แสดงว่าเป็นไฮเดนแก่กว่า 24 ปี 24 ปีไฮเดนไปทำงานในวังเอสเตอร์ซีแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยห่าง 24 ปีก็นั่น1 generation อายุลูก And Mozart's father was not really interested in Haydn or anybody else. Mozart's father was interested in the boy getting a chance to develop his own talents and his own skills. And as he became a teenager, Wolfgang Amadeus Mozart came to visit the Prince of Salzburg, and his father Leopold worked for the Prince of Salzburg. So Leopold, the father, he wanted to try to get the boy a job working in Salzburg, which is where he worked. There was a palace there, the Archbishop's Palace, a very beautiful palace, and the Archbishop was a prince. But we will discover Mozart and the prince did not like each other too much. ก็อันนี้สรุปจากเรื่องราวชีวิตโมซาร์ทนะครับพ่อของโมซาร์ทเป็นคนที่จะพาโมซาร์ทไปพบปะกับคนชั้นสูงใช่ไหมครับพ่อโมซาร์ททำงานอยู่ในพระราชวังที่ซาลซ์เบิร์กด้วยพ่อโมซาร์ทเป็นในซาลซ์เบิร์กแล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็มีอาร์คบิชอปในสมัยก่อนก็เป็นนักผู้ปกครองแล้วก็เป็นผู้ปกครองนครเป็นคนใหญ่ในนั้นนะครับฝั่งเป็นพระเพราะฉะนั้นมีอิทธิพลมากต่อชีวิตของคนชนชั้นกลางต่างๆช่วงนั้นพ่อโมซาร์ทก็ทำงานอยู่ที่นี่ก็พยายามจะดันโมซาร์ทเนี่ยสักช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยเข้าไปทำงานในที่พระราชวัง
But even from a very early stage, Mozart, as a little boy, he started to write his music down. He started to take his ideas and compose his ideas into complete pieces of music. Absolutely a whole movement which looks very, very beautifully created by a boy of just 6 or 7 years. And that proved his genius, actually, because he was not just good at playing it, but he knew how to write the music for all the instruments. ก็ย้อนกลับไป6-7 ขวบนะครับโมซาร์ทที่เจ๋งมากก็คือเขียนเพลงได้โดยที่ไม่ต้องร่ำเรียนนะครับและเป็น genius จริงๆทั้งการประพันธ์การเล่น In his early years, in traveling, when he played the harpsichord, he would play some of his own tunes. Here is one of his tunes. It's called Minuet in F. แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในเพลงแรกๆเลยนะครับที่ประพันธ์ตั้งแต่วัยเด็ก Binary form that contains 2 sections. ตัวอย่างนี้นะครับเพลงที่โมซาร์ทแต่งได้เองเป็นเด็กๆ6-7 ขวบครับ But all through his life, he composed minuets. All through his life, right through his symphonies and his piano sonatas and his string quartets, he liked the feeling, the rhythmic feel and the elegance of the minuet. And so he used the rhythm of minuets in his symphonies for the 3rd movement, and the string quartets for the 3rd movement, and in some of the sonatas for the 3rd movement. He liked the feeling, he liked the elegance of the minuet. โมซาร์ทชอบจังหวะมินูเอตก็เลยเขียนเพลงในลักษณะแบบมินูเอตเอาไว้แทบจะทุกเยอะมากนะครับด้วยการออกในซิมโฟนีในควอเทตในโซนาต้าส่วนใหญ่อยู่ประมาณมูฟเมนต์ที่3ในมูฟเมนต์สุดท้ายนะครับประมาณ And he liked the idea of the minuet and then a contrasted section called the trio, minuet and trio. And the trio was usually different, it had different dynamics, different articulation, maybe it was in a related key, it had a different mood. And at the end of the trio it says minuetto da capo, which means go back to the beginning and perform the minuet again. So a minuet and trio actually is a minuet, a trio and a minuet. That's the way it's performed. เราเห็นท่อนที่ขึ้นชื่อว่ามินูเอตในพวกโซนาต้าใช่ไหมครับอันนี้มินูเอตแล้วก็ตรงกลางมันจะมีทริโออันนี้คือมินูเอตทริโอแล้วย้อนกลับไปเป็นมินูเอตก็มีคำว่าดาคาโปด้วยทริโอจะเป็นท่อนที่ก็ตรงกันข้ามกับมินูเอตก็มีความต่างกันถ้ามินูเอตแข็งแรงหน่อยทริโอก็เบาหน่อยเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน texture เปลี่ยนคีย์หน่อยนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเป็นมินูเอตเป็นสิ่งที่โมซาร์ทชื่นชอบ So in a minuet there are 2 sections, A and B, and we perform A and we repeat it, and we perform B and we repeat it. And then in the trio section there are 2 parts, section A and B, we repeat A and we repeat B, and then in the minuetto da capo there is A and B, but we do not repeat them. And that is the normal way in which we perform a minuet and trio. And Mozart composed so many of these that we now understand that this is one of the structures in Mozart that we all understand when you do the da capo section, minuetto da capo from the beginning. You do it without the repeats, but you do all the other repeats. ถ้าใครเล่นตามฟอร์มเป๊ะๆนะครับอาจารย์ก็อธิบายรวดเดียวเลยคือเวลาเราย้อนดาคาโปเนี่ยท่อนมินูเอตมันจะเป็นท่อนที่มีการย้อนอยู่จะทุกท่อนใช่ไหมครับแต่เวลาท่อนสุดท้ายย้อนกลับเนี่ยจะเล่นรวดเดียวจบนะครับสมมติท่อน A มันมีการย้อน2 รอบใช่ไหมครับท่อน B มีย้อน2 รอบเข้าทริโอย้อนปุ๊บแต่พอย้อนกลับอีกครั้งนึงเนี่ยพอย้อนกลับอีกไม่ต้องย้อนแล้วเล่นรวดเดียวจบไปมันว่า1 รอบครึ่งอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูในหนังสือก่อนนะครับ So it's one of the structures in Mozart that really stands out in his symphonies, in his string quartets, and in some of his sonatas as well.
So we had a little minuet a few moments ago. That was one written when he was a little boy. But now I will play the minuet from his Symphony Number 39. So this is composed for a big orchestra, and interesting because it's the minuet, the trio, and the minuet. But in the trio, the instrument of the orchestra which gets the melody is a new instrument to the orchestra. No one had written for this instrument before. Mozart had heard this instrument in a different part of Germany and he liked it, so Mozart included it, and it was the clarinet. The clarinet. Mozart had heard the clarinet played in a city called Mannheim. And he liked it so much, he thought, I would like to include a pair of clarinets in my next symphony, Symphony Number 39. So the bit that appears in the middle, the trio section, would actually be played by the clarinet solo, which gives it a slightly different feel. And also it's the first time the clarinet ever appeared in a Mozart symphony as a solo instrument. หมายเลข 39 ของซิมโฟนีโมซาร์ทนะครับโมซาร์ทก็เขียนเป็นท่อนมินิเมททริโอแต่ว่าความพิเศษคือในช่วงท่อนทริโอเนี่ยโมซาร์ทเพิ่มคลาริเนตอีก2ตัวเข้าไปซึ่งไม่เคยมีใครเขียนคลาริเนตโซโล่เข้าไปในช่วงดนตรีที่เป็นซิมโฟนีโมซาร์ทเป็นคนแรกที่เขียนไปเพราะว่าไปได้ยินเสียงคลาริเนตมาจากที่เมืองแมนไฮม์นะครับก็คงจะไปฟังแล้วก็ชอบเสียงคลาริเนตมากก็เลยเพิ่มคลาริเนต2ตัวเข้าไปให้เป็นโซโล่ของเราในช่วงทริโอซึ่งถือเป็นสิ่งที่แปลก So later, as a follow-up to today, you can find it on YouTube. Is Symphony Number 39 in E flat major, third movement, minuet and trio. ไปฟังหมายเลข 39 เป็นเสียง E flat ท่อนที่ 3 นะครับช่วง minuet and trio ก็จะได้ยิน So I'm going to play it for you, and you'll be able to hear the sections.
it's a symphony, you know. But you can follow up at home, you know, on YouTube. And the fascinating thing is the middle section trio, the solo instrument is a clarinet. And the first time one has ever appeared, and that's quite an important step because it shows us that Mozart, even at this point, this is symphony number 39, he'd already composed 38 other symphonies, he was still prepared to do something new, something different. And so it's worth listening to it and studying it and listening to the orchestra and listening to the structure A, B, and A, B, and A, B, and then without the repeats second time round. We can learn, and that helps us in our teaching of minuet and trios with our students. ลองกลับไปฟังในท่อนเต็มนะครับหมายเลข39ท่อนที่3ที่เป็นมินิเวตอาจารย์ย้ำให้ดูว่าคลาริเนตเป็นเครื่องดนตรีที่มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้นำมาใช้ในโซโล่อินสตูเมนต์มาใช้ในท่อนที่เป็นลักษณะมินิเวตนี้แสดงว่าโมซาร์ทก็มีหัวพัฒนานะครับเขียนมา38บทและ39ขึ้นใส่ลงไปก็จะมีการพัฒนาเครื่องดนตรีที่ใส่เข้าไปในวงออเคสตราด้วยนะครับแล้วก็การย้อนท่อนมินิเวตที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยเวลามันย้อนมินิเวตดาคาโปเนี่ยรอบสุดท้ายก็จะเล่นรวดเดียวจบไม่มีการแบบนี้อันนี้เวลาเรานำไปสอนเด็กก็เป็นไอเดียที่สำคัญด้วยนะครับ We know already that Haydn really preferred to play his harpsichord. That was his favorite instrument. But Mozart really did like the new developing instrument, which we call the forte piano. Not pianoforte, but forte piano. It was sometimes called the Viennese piano. It was the instrument that was somewhere in between the harpsichord and the modern piano we have today. Somewhere in the middle, we have this point of progress, where we have this instrument called the Viennese piano. And the sound is a little bit like a harpsichord, but the action inside is different. It has the action of a piano. So instead of the strings being plucked in a harpsichord, the strings are being struck by little hammers. And so the sound is a slightly different sound, and it's possible to play quietly and loudly. And Mozart really did explore the dynamic range of the forte piano. ในช่วงที่โมซาร์ทประพันธ์เพลงเนี่ยมีการพัฒนาฮาร์ปซิคอร์ดขึ้นมาให้เป็นเครื่องดนตรีให้มีเครื่องดนตรีใหม่จากฮาร์ปซิคอร์ดที่มันทำเสียงแบบเบาได้ใช่ไหมครับในรุ่นนั้นจะมีฟอร์เต้เปียโนไม่ใช่เปียโนฟอร์เต้นะครับฟอร์เต้เปียโนก่อนหรือวิธีเรียกกันว่าเวียนิสเปียโนแทนที่คล้ายๆฮาร์ปซิคอร์ดแต่ว่าฮาร์ปซิคอร์ดมันใช้วิธีดึงสายนะครับอันนี้มันเป็นค้อนเคาะสายละแต่มันขึ้นพัฒนาขึ้นมามันเริ่มทำให้เกิดไดนามิกได้เริ่มมีการทำเสียงดังเสียงเบาได้แต่ว่ามันยังไม่ได้เด่นชัดแบบในการเป็นปัจจุบันแต่นั่นคือรุ่นพัฒนาขึ้นมาในช่วงโมซาร์ท Of course, when we hear some of the Mozart sonatas on the piano, some of them, we can imagine them on a harpsichord. We can imagine how the sound might be on a harpsichord. But some of the sonatas really are a bit more sophisticated, and they have a bit more of a variety of tone, and the modern piano seems to suit them quite well. ถ้าเราฟังเปียโนโซนาต้าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราเล่นได้เลยช่วงบทแรกๆเนี่ยเล่นบนฮาร์ปซิคอร์ดแต่พอบทท้ายๆเนี่ยเริ่มมีความซับซ้อนเนี่ยให้เดาว่าน่าจะเป็นเขียนสำหรับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำอะไรได้มากขึ้นนะ There are two features which are quite interesting. First of all, the instrument of that time only had 5 octaves, only 5 octaves, and the keys were a little bit narrower than the modern piano keys, so you had to be very tidy with your fingers. So those were one characteristic, the instrument itself. But because there was no pedal, instead of playing a chord in the left hand, the chord was broken up. And that style of bass part with a broken chord, arpeggiated chord, we call Alberti. Alberti was another composer. Okay, so Alberti bass was a characteristic of this style. เพราะว่าจะย้อนกลับไปสเปียโนสมัยนั้นนะครับที่มันเป็นฟอร์เตเปียโนมี5 ออกเทฟมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้แล้วมันก็ยังไม่มีเทเลอร์นะครับดังนั้นในการที่จะกดคอร์ดให้เสียงมันยาวๆได้ก็เลยโมซาร์ทก็เลยนิยมเขียนเป็นโดโซมีโซโดแบบนี้เป็นอัลเบอร์ตี้เบสที่เรารู้จักกันคุณอัลเบอร์ตี้เนี่ยเป็นนักประพันธ์ด้วยนะครับ So for Mozart then,
He was very fascinated by the sounds of the developing piano, the forte piano, and Mozart was looking at how to sustain the sounds. And in the slow movements, we can hear his efforts at how he tried to get that very warm sound that we call cantabile, a cantabile tone. Even more than Haydn, Mozart tried to get the cantabile sound, the beautiful lyrical singing sound, into his slow movements. พัฒนามาจากการที่ทำให้เครื่องดนตรีมันทำเสียงแหบเสียงเบาได้เนี่ยโมซาร์ทมีความสนใจมากในการที่ทำให้ท่อนช้าเนี่ยมันมีเสียงที่ยาวนะครับมากกว่าเพลงของไฮเดนเพราะว่าเครื่องดนตรีมันเริ่มพัฒนาขึ้นมาดังนั้นท่อนช้าที่เขียนกำกับว่า cantabile คือเหมือนกับ as a singing style เนี่ยก็คือต้องการทำให้เสียงร้องของเปียโนเนี่ยมันซิงเหมือนกับเสียงร้องของคนใช่ไหมครับเลยทำให้มีลักษณะการเล่นในท่อนช้าโซโลมูฟเมนต์ของโมซาร์ท sonata เนี่ยมีลักษณะแบบนี้อยู่อย่างชัดเจนSo it's quite interesting when we explore Mozart's piano music, you will find that most of the pieces begin right in the center of the instrument, right in the center, and which means it's probably quite suitable for young players, for small people, and it also is music which sets out the key of the music very clearly. So let me give you some examples. เพลงของโมซาร์ทส่วนใหญ่เป็นโซนาต้าที่จะเขียนอยู่ในพื้นที่ไม่ได้กว้างมากนะครับเริ่มจะเหมาะกับโพสิชันของเด็กนักเรียนมันจะอยู่ประมาณตรงกลางครับ Sets on the tonic chord on the dominant seventh, back to the tonic. So he sets on tonic, dominant, tonic, just by the notes in the melody. ก็ลักษณะการเขียนโน้ตนะครับก็อยู่ในใช้คีย์ที่คอร์ด C คอร์ด G7 คอร์ด C ก็เหมือนกับโซลิดโดมิเนนต์7อยู่ในตัวเมโลดี้อยู่ในตัวของ simple แล้วก็อยู่ในตรงกลาง And in the left-hand part, we're playing an Alberti bass. ตัวมือซ้ายนี่เป็นด้านนี้ระดับก็คือ Alberti bass. If it was like this, it would seem strange to us. It would seem rather strange to us. But in later composers, Beethoven and Brahms and Franz Liszt, they like the sustaining power of the piano. You know, they like the idea of long chords, you know. Not like that at all. It changed into a more sustained tone. And that's probably because of the pedal, sustaining pedal, as part of the development. ในย้อนกลับไปว่าเป็นโมซาร์ทเขียนเป็น broken chord เพราะว่าเปียโนมันทำให้ยังไม่มี pedal ใช่ไหมครับเนื่องจากไม่มี pedal เขาต้องการให้คอร์ดมันฟังยาวๆไม่ใช่กดครั้งเดียวแล้วก็หายไปเพราะฉะนั้นลักษณะโมซาร์ทเองถึงเกิดเป็นมือซ้ายเป็นรูปแบบของ arpeggio หรือ broken chord ค่อนข้างมากในขณะที่เบโธเฟนและลิสต์ช่วงหลังเนี่ยเปียโนมีการพัฒนา pedal แล้วก็กดคอร์ดให้เสียงยาวแทนได้ให้ความรู้สึกเปลี่ยนไปพัฒนาไปตามนี้นะครับ In the same sonata, the second movement is a melody with an accompaniment, but listen to it. The left-hand part is again, it's an Alberti bass. ในท่อนที่สองของเพลงนี้ก็เหมือนกันมือซ้ายเป็น Alberti bass. So some other sonatas by Mozart which start in the middle of the piano, again right in the center of the piano, and have an Alberti bass. Same thing, or another one. That's also
ทุกเพลงที่เป็นโซนาต้าของโมซาร์ทนะครับไม่ได้เป็นบทท้ายก็ยังลักษณะเหมือนเดิมเล่นเป็นกลางใช้อัลปาตีเบสถึงแม้จะเพลงมีความซับซ้อนขึ้นก็ยังใช้ฟอร์มสตรัคเจอร์ This one chord 1 and dominant 7th and 1 and this one chord 5 chord 1 so it's very balanced 1 5 5 1 but this third one very strange because it's the same bass note so you've got the same bass note and we call that a pedal point so you've got a bass note that's repeated but the harmonies change and it creates a musical tension. This music moves in the second bar is telling us it's going to a new key already. บทนี้นะครับ F major บทนี้อยู่ช่วงเล่มที่2แล้วใช่ไหมครับบทนี้โมซาร์ทใช้คอร์ดเดิม F major ดังนั้นเนี่ยตัวเบสไม่เปลี่ยนอยู่ที่ F แต่ว่าเปลี่ยนคอร์ดที่เป็นนอกไปเรื่อยๆนั่นก็เป็นลักษณะของ pedal point เป็นจุดที่มีการพัฒนาในเรื่องของการเก็บเบสและเปลี่ยนคอร์ดก็เป็นแนวใหม่การพัฒนาขึ้นเพียงแค่2ห้องก็บอกได้ว่าเดี๋ยวต่อไปหลังจากบทนี้มันคงจะมีอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นนะครับมีของใหม่ๆเกิดขึ้นได้ So this sonata, this one, it was composed when Mozart was already a young man, 1778. So he was already 24 when he composed this sonata. And you can hear many interesting features in this sonata. It's got an interesting development of harmony. That's one of the things. It's got an interesting use of changes in rhythm, different rhythms. And it also has some interesting changes of key. So I'll play a little bit of this music and then we'll analyze it as we go along. So this is Mozart as a young man and his musical language here is more developed. อาจารย์ยกตัวอย่าง F major บทนี้นะครับเพราะว่าเป็นบทที่มีการพัฒนาฮาร์โมนีใหม่ริทึมจังหวะแบบใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยนคีย์แบบใหม่ๆโมซาร์ทยุคที่แค่24นะครับก็ได้พัฒนามีแนวความคิดใหม่ๆในบทเพลงแล้วครับอาจารย์ This music would not be so good on a harpsichord because the harpsichord, everything is one level, dynamic level, but in this music, Mozart has written that he wants changes from quiet to loud, and you will see why in a moment. อาจารย์จะแนะนำว่าบทนี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่บทที่จะเขียนมาเล่นบนฮาร์ปซิคอร์ดครับเพราะว่าโมซาร์ทต้องการอะไรมากแบบมากน่าจะใช้ในแกรนด์เปียโนปัจจุบันนะครับ compositional style. นี่คือ2หน้านะครับแต่ว่าแสดงออกความมันชัวร์ของการประพันธ์ดนตรีนะครับความเป็นมืออาชีพมาก So we go from the first subject in the major key. And it continues with so nice and bright and
rhythmical and very elegant. And then suddenly, from nowhere, the second theme goes into the relative minor key, which is quite unusual. Usually it's the dominant key for the second solo. ในทำนองที่เริ่มต้นขึ้นมามีความไพเราะและมีจังหวะที่น่าสนใจจากนั้นทันทีมันจะเปลี่ยนเข้าทำนองที่2เนี่ยโดยการใช้ relative minor ก็คือจาก F major ไป D minor ใช่ไหมครับซึ่งในสมัยก่อนมักจะไป dominant เนี่ยไปคีย์ที่5แต่ว่าอันนี้มันใช้ relative minor ก็แสดงว่าเป็นเรื่องใหม่นะที่โมซาร์ทพัฒนาขึ้น So we have three perfect cadences in the tonic key, followed by a sudden crash into D minor. เริ่มต้นจบ F major perfect cadence ครับจากนั้นอยู่ดีๆเปลี่ยนเข้า key minor เลย Sturm und Drang. That's what it is. Sturm und Drang. Storm and stress in the music, and we know it because it's climbing. There's a diminished seventh chord. We get into the key of C minor, which is the dominant minor. Not the dominant of F major, but the dominant minor, which is very strange indeed. อาจารย์วิเคราะห์ตามหลักทฤษฎีนะครับมันใช้ Storm Express ที่ได้อิทธิพลจากไฮเดนมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับอารมณ์เทนชั่นขึ้นแล้วก็ตรงจุดคอร์ดก่อนจะจบตรงนี้ย้ายไปคีย์ C minor F major C minor เป็น dominant minor ไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยมีใครใช้dominant ของ F ต้น C major ใช้คีย์ C minor ไป And then suddenly we have a harmony that we don't hear much from earlier composers. It's the harmony of the German sixth chord. Now, we're in the key of C minor, and the German sixth chord is based upon the sub-median note, a major third, a perfect fifth, and an augmented sixth. Now that sounds like a dominant seventh, that's what it sounds like. But it goes somewhere different. If it was a dominant seventh, it would go. That's where a dominant seventh goes. But this is a major third, a perfect fifth. So the notes are A flat, C, E flat, and F sharp. And they can usually go to either the second inversion tonic or the dominant. And that's what Mozart does here. And it's very unusual to give us such an intense chord. And it's part of the Sturm und Drang. มีคุณครูสอนทฤษฎีในที่นี้ไหมครับจะได้แปลแทนผมคอร์ด German 6 นะครับ German 6 กับผมแปลตามค่ะไม่ได้ German 6 กับ Dominant 7มันเป็นคอร์ดเดียวกันคอร์ดเสียงเดียวกันแต่มันคลายออกไปคนละทางใช่ไหมครับการใช้ German 6 เนี่ยเดี๋ยวแปลแค่นี้ก่อนนะครับเราไปศึกษาเพิ่มเติมโมซาร์ทนำคอร์ด German 6 มาใช้เพื่อให้เกิดเสียงที่ไม่เคยมีใครทำดังนั้นอาจารย์พยายามจะยก innovative ของความในโมซาร์ทมาใช้นะครับDominant 7มันต้องคลายไปที่คอร์ดโทนิกใช่ไหมครับแต่ Dominant 7มันกลายสมมติว่าคอร์ดเมื่อกี้มันไปจบอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยมันสร้าง tension ที่ตกใจครับก็เป็นลักษณะการรำพันแนวใหม่ครับ And then suddenly, you know, after that happens, he suddenly gives us a second set of themes. I'm not expecting it. We've already had one theme, and we've had a second subject, but he gives us a third subject in C major. ไม่จบแค่ German 6 เท่านั้นนะครับยังเปลี่ยนมีทำนองที่3อีกนะครับมี2ทำนองแล้วเพิ่มธีมที่3ลงไปอีกครับ And then he goes on to do something else. Then he does something incredible. The music's been going 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Now it goes 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. So the crotchet remains, but the stress changes. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
And the word in music for that change in the meter with the same tempo is called a hemiola. Hemiola, H-E-M-I-O-L-A. It's a hemiola. นอกจาก Yeah, sorry. No, go ahead. That's probably enough to say. นอกจากทำนองที่มากมายเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับมันมีการใช้รูปแบบจังหวะที่เปลี่ยนไปอีกนะครับในการนับจังหวะปกติที่จังหวะ3นะครับเรานับตัวดำปุ๊บ1 2 3แต่มีการแบ่งฟิลให้กลายเป็น2อีกการนับจังหวะ3โดยใช้ความฟิลของจังหวะ2ในภาษาดนตรีเหมือนคล้ายๆในบรมที่เรียกว่าเฮมิโอลานะครับเราไปศึกษาเพิ่มเติม So let's listen to those two pages again, and I'll say out loud what's happening. So, Alberti bass, tonic pedal note, single melody, imitation, change of dynamic, dominant, tonic, ornamentation. Perfect cadence, change. Dominant seventh, diminished seventh. C minor, German sixth. Third theme. Like a minuet. Sudden change. The same way, full of contrasts. The second movement in this sonata is very lyrical. You can imagine it being a song. จากย้ายไปท่อนที่2นะครับท่อนที่2นี่มีลักษณะเหมือนกับเพลงร้องนะครับ Or you could even imagine it being played on that lovely instrument, the clarinet. จะนึกถึงเสียงคลาริเนตในตัวทำนองนี้ก็ได้ Unusual, we go from B flat major to B flat minor. ในท่อนที่2ก็มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับใน B flat major ได้ทำแล้วเปลี่ยนคีย์ด้วย B flat minor ซึ่งเปลี่ยนวง Normally, we would not expect a composer to take us to a different key so soon in a composition. We would not expect that. But in this sonata, we know right from the very beginning. It's almost like the first chords of this sonata are leading us. It's almost like the very beginning of the sonata is the dominant seventh chord of this movement. So I think Mozart has this ability to think a long way ahead. And this is something we discovered is true. ที่อาจารย์วิเคราะห์มาในหลักทฤษฎีคอร์ดทั้งหมดเนี่ยนะครับผมแปลได้ไม่ครบถ้วนขออภัยนะครับให้เราฟังนะวันนี้ฟังทำนองว่าอันนี้โมซาร์ทคิดในช่วงอายุแค่24คิดไปไกลเลยนะครับในลักษณะการนำทำนองนำฮาร์โมนีที่แปลกใหม่จากที่เขาใส่ในดนตรีของเขา Mozart's father
was not happy with his son. Leopold Mozart was not at all happy with his son because he thought his son was not respectful enough of the Archbishop of Salzburg, who was his father's boss. Mozart, little Mozart, by this time a young man, he wanted to go to Vienna. He wanted to go to where the emperor was. He didn't just want to play and compose for the Prince of Salzburg, which was their native city. Mozart, he had a big ambition. ถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับในออสเตรียเป็นแคว้นมันแต่ละปราสาทเนี่ยก็ปกครองอาณาจักรตัวเล็กๆอย่างที่อาจารย์ดิวไปเล่าคราวนี้โมซาร์ทไม่ชอบอยู่ในเจ้านายของพ่อใน Prince of Salzburg ในเจ้าชายที่อยู่ที่ปราสาทที่ซาลซบุร์กไม่ค่อยแฮปปี้กันเท่าไหร่โมซาร์ทอยากไปเติบโตในเวียนนาเลยอยากเข้ากรุงเทพเลยนะครับอยากไปเมืองหลวงเลยไม่อยากอยู่ต่างจังหวัดเข้าไปหาที่ Perhaps it was not surprising, not a big surprise, because as a small boy he had already been showed off to the emperor and to the king of France and the king of England and the Pope. So he, as a small boy, he remembered all these wonderful palaces, all these wonderful people, and the lifestyle that the musicians had at all these royal palaces. So it's maybe not surprising that he grew into a teenage boy where he had a big ambition to go to Vienna and work in the royal palace. ทูลพ่อเองนะครับติดหรูไปเรียบร้อยโมซาร์ทไม่จบแล้วครับไปเข้าไปเจอระดับนั้นตั้งแต่อายุยังเล็กๆนะครับไม่ไปเล่นแล้วในซาลซเบิร์กไม่อยู่ในนาแล้ว And it happened. Eventually his father had to agree. His father was not happy, but he had to leave working for the Prince of Salzburg because the Prince fired him. The Prince fired him because Mozart, he came late to events and he was rude to the Prince. He was not respectful and he got many chances. And his father Leopold, he begged the Prince. He said, please keep my son, please. He said, no, your son he's a spoiled boy. He's got bad manners. He does not know how to behave. Your son is fired. And so Wolfgang Amadeus, he lost his job in the palace in Salzburg. So he had to go somewhere else. จบเลยครับสนใจเลยโมซาร์ทอยากออกก็จากที่เล่ามาก็คงคิดว่าเหมือนเราดูในหนังอะไรดูก็คงไม่อยากจะอยู่ในตรงนี้แล้วในที่สุด Prince of Salzburg ก็ไล่โมซาร์ทออกเลยจบอนาคตที่ Salzburg คราวนี้ไม่มีงานทำแล้วนะครับไปไหนต่อ And at this time in Vienna, the capital of Austria, in the palace, most of the top musicians, we call the court composers, and the violinists and the singers, most of them were Italian because it seemed to be in a very high fashion and it gave people lots of pride to give Italians work. It was like they are the best musicians in the world. That was the feeling. So in the palace in Vienna, where the Emperor Franz Joseph lived, very important man, all of his musicians were Italian. And suddenly he was asked to listen to a young boy from Austria, one of their own people, playing on the harpsichord and the piano and the violin. And he didn't think it was possible that somebody from Austria could be as good as the Italians. So let's see what happened. พอโมซาร์ทถูกไล่ออกจาก Prince of Salzburg ที่เมืองซาลซเบิร์กแล้วใช่ไหมครับเข้ามาอยู่ในเวียนนาในสมัยนั้นเนี่ยคนที่เป็นเจ้านายทั้งหลายจะจ้างนักดนตรีที่เป็นชาวอิตาเลียนเขาเชื่อว่าคนนี้เล่นเก่งมากนะครับเป็นนักดนตรี first class เลยปรากฏว่าโมซาร์ทก็ต้องเข้าไปมีคนแนะนำว่าให้โมซาร์ทเนี่ยมาจากออสเตรียเราเองด้วยกันนี่แหละขอเข้าไปเล่นให้ฟังหน่อยสิเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับในเวียนนาไม่ได้ค่อยดูนักดนตรีที่เป็นชาวออสเตรเลียก็เลยโมซาร์ทได้การจะเข้าไปเล่นให้เอ็มเบอร์ของออสเตรเลียฟังมา So the man at the palace who had arranged for Mozart to perform for the emperor, he said to Wolfgang,
you better behave. You better show that you have good manners, and you better bow very deep, and you better be on your best behavior, because this man is a very important man. This man is the emperor of all these countries, Franz Joseph, and Mozart realized he had to give a very good impression. จากถูกไล่ออกไปจากปราสาทแล้วมาที่นี่คนพาไปก็ชักกลัวใช่ไหมครับก็ต้องบอกให้ประพฤติตัวดีๆนะครับวางตัวเข้าวังหลวงก็ดูดีๆนะครับต้องทำตัวดีๆเจ้านายชื่อฟรานซ์โจเซฟนะครับเป็นเป็นจักรพรรดิของออสเตรียปกครองแคว้นออสทั้งประเทศโมซาร์ทก็เริ่มรู้สึกคงจะต้องมีเรื่องจริงๆนะ And Mozart came in and he was very polite and he bowed for the emperor, and the emperor said, "So I hear you can play the piano or the harpsichord. What can you play?" And Mozart said, "I can play anything you like." Of course, that was dangerous. But so the king said, "Okay, I will just give you a few notes. I will just play a few notes on my piano, and I will sit down, and then you make it into a piece of music." เข้าทางโมซาร์ทใช่ไหมครับง่ายมากเลย เขาบอกว่าก็ตามเท่าเรื่องเพราะกษัตริย์กระดาษว่าเล่นอะไรได้โมซาร์ทบอกเล่นได้ทุกอย่างที่ท่านจะพระประสงค์ก็มาจิ้ม2-3 โน้ตแล้วก็ให้จำแล้วก็เล่นจาก 2-3 โน้ตที่ฉันจะเล่นง่ายนิดเดียว And so all the important people all stood around, very wondering, waiting, thinking what will happen next. ก็นึกถึงในวังหลวงนะครับในท้องพระโรงก็ข้าราชบริพารเต็มไปหมดยืนนิ่งแล้วก็ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป Because they thought he will not be able to do it, because the emperor just played a few notes. He played this. And he sat down and he said to Mozart, "Okay, play this music and make it into a piece of music. Just do it now." And everybody thought it's impossible. คิดว่าโมซาร์ทคงทำไม่ได้นะครับเจ้านายเล่นโน้ตมาให้ 4-5 โน้ตจากนั้นทุกคนเชื่อว่าโมซาร์ททำไม่ได้หรอก So Mozart, he played the game a little bit. He looked a bit afraid. Then he got to the instrument and then he played something very amazing. เล่นมุกกับพระมหากษัตริย์นิดหน่อยทำได้แล้วสุดท้ายออกมาเป็นแบบนี้ Improvisation. You're just given a very small idea of a fragment, just a little bit of a musical phrase, and you have to develop the idea in your brain. But you don't do it before, you do it as you go. Improvisation. ก็เป็นสกิลที่ improvisation นะครับโมซาร์ทก็ทำได้แบบชนิดไหนแค่กระพริบตา 2-3 ทีดังนั้นเนี่ยก็ให้โน้ตไปแค่ไม่กี่โน้ตแล้วก็เล่นออกมาเลยโดยที่คิดเกี่ยวกับคิดสดกัน And of course, the emperor, Franz Joseph, he told his men later, we should keep him because he's very different from everybody else. He's different. And he is an Austrian. So we should let him work for us, but not give him a title, no title. ก็สุดท้ายก็เจ้านายก็รับนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเก่งมากแต่ยังไม่ให้ยศใช่ไหมยังไม่ให้ยศต่างๆ And we know that Haydn had a title in the Esterházy Palace. He was the assistant director of music, then he became the director of music. But Mozart
did not have this patron. He did not have the money or the salary. And that was a big problem for Mozart because he had no other way of making money. And he was very young. ก็ยศหรือไทเทิลก็คือเหมือนกับยังไม่ได้ให้ตำแหน่งยังไม่ได้ให้เงินเดือนไม่ได้ให้อะไรเลยขณะที่ไฮเดนเนี่ยได้รับพอทำดีเข้าไปเป็นนักดนตรีปั๊บได้รับตำแหน่งได้รับอะไรต่างๆเลยใช่ไหมครับแต่โมซาร์ทดูจะยังไม่ได้นะครับแต่แอคเซปต์ละเข้าไปทำงานอยู่ในนี้ได้แต่ยังไม่ได้เงินไม่ได้ตำแหน่ง But because he was a very good pianist himself, very good, he could give concerts in Vienna and make a little bit of money from giving concerts in concert halls. So he had a chance to make a bit of money outside of the palace. ก็โมซาร์ทเนื่องจากเป็นนักเปียโนที่มีฝีมือดีมากนะครับก็ได้เงินจากการเล่นคอนเสิร์ตนอกราชวังมาเล่น And inside the palace, he was very interested to write music for the theatre. Now the theatre, the king, the emperor loved the theatre. The theatre was where all the plays were acted, everybody in costume, and where all the operas were performed. So lots of singing, beautiful Italian singers, all in lovely costumes, singing the great operas by composers like Lully, the great French composer. And Mozart had the opportunity to compose new operas, which was something completely, new for this opportunity for him. For him it was new altogether. ที่อาจารย์บอกว่าพอโมซาร์ทไม่ได้รับเงินเดือนในพระราชวังก็ต้องหากินอื่นใช่ไหมครับนอกจากเล่นเปียโนเล่นคอนเสิร์ตแล้วที่นั่นเวียนนาก็ชอบฟังละครโอเปร่าของอิตาเลียนเพราะฉะนั้นโมซาร์ทก็มีโอกาสได้ประพันธ์โอเปร่า And he composed one opera and it was performed in front of the emperor, and the emperor stood up at the end and said, I believe it is the best opera that has yet been composed. And Mozart was very happy, but the Italians were not happy because they had been used to being the most important and being the best composers. And one particular Italian called Salieri, he was the composer at the court. He was the important guy. Salieri was Italian. He was not happy. He thought Mozart is now my enemy. He is my enemy because the king, the emperor has said, this is the best opera, which means it's better than my operas. That's what Salieri realized. That he is now not the favorite one. He's no longer the favorite one. Mozart is the favorite one. อย่าไปยุ่งกับคนอิตาเลียนนะครับน่ากลัวมากเลยโอเปร่านี่เป็นสถานที่ของเขาใช่ไหมครับเป็นทางของเขาโมซาร์ทเขียนโอเปร่าบทหนึ่งขึ้นมาแล้วก็กษัตริย์ก็ไปฟังเสียงตอนจบตบมือบอกว่าโอ้นี่คือโอเปร่าที่เรื่องเยี่ยมที่สุดเลยโมซาร์ทยิ้มอยู่คนเดียวครับที่เหลือเป็นไงครับนั่งหูเลยครับจะเรียนใช่ไหมแล้วก็มีนักดนตรีชื่อซาริเอรีนะครับวันนี้เป็นนักดนตรีราชสำนักเป็นชาวอิตาเลียนแท้บอกว่าต่อไปนี้ฉันมีศัตรูแล้วนะครับเขาประกาศศัตรูโมซาร์ทเลยว่าโมซาร์ทเก่งมากเป็นออสเตรียแต่อิตาเลียนทั้งหลายไปแย่งเขาแล้วนะครับแย่งซีนแล้วนะครับ But when Mozart composed his next opera, and then at the end, everyone was waiting for the king to stand up again. And this time, he realized he needed to be a little bit more diplomatic. So he said, I believe it is the best opera yet written, but too many notes. Too many notes, Mozart. And Mozart was so shaken because the king was saying it is the best, but the king had to be the king and say, but there's too many notes in your opera, it's too long, too many music, too many notes. เรื่องที่สองก็ไปฟังอีกโมซาร์ทก็คิดว่าไงครับเรื่องที่แรกก็ได้รับคำชมแล้วเรื่องนี้คงสุดๆเลยพระมหากษัตริย์ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวชมเยอะไปไม่ดีนะก็เลยตั้งดีไปนิดนึงบอกว่าดีนะเพราะเยี่ยมเลยแต่รู้ว่ามันเยอะไปหน่อยเท่านั้นล่ะ And then Mozart, of course, who is, he's a genius composer. He stood and went to the king and he said, Your Majesty, too many notes. Okay, which ones? Which ones?
tell me which ones I take out, because it's perfect. My piece is perfect. And the king said, nonsense, nonsense, Mozart. Just take out a few notes and it will be perfect. Because the king wants to make the Italians happy again. The king tries to make all the musicians in peace. So the Italians are very happy to hear the emperor saying too many notes. And Mozart says, which notes? Tell me which ones, bar 1, bar 7, bar 15, which ones I take out? And the king says, nonsense, just take out a few. And Mozart, he realized that would be ridiculous. โมซาร์ทก็เสียชีวิตอีกแล้วนะครับก็ท้าทายเดินไปหาเลยว่าใต้ฝ่าพระบาทโน้ตตรงไหนที่จะให้เอาออกอันนี้ก็น่าจะถ้าเป็นยุคปัจจุบันบายไปเรียบร้อยก็ท้าทายเราบอกว่าเหลวไหลแค่เอาโน้ตออก2-3 โน้ตก็พอแล้วนะครับแค่ว่าจริงๆแล้วพระบาทซึ่งมีบารมีนะครับที่จะปกครองเพราะฉะนั้นให้คนอิตาเลียนกลับมาแฮปปี้ไงครับก็มีโมซาร์ทไปหน่อยแต่โมซาร์ทที่มีซีเรียสเกินไปแล้วครับไม่ไหวแล้วถ้าเป็นอัจฉริยะนี่บางทีไม่ได้เลยนะครับทุกปีก็ไม่ได้เลยนี่ So of course Mozart, he was inside, he believed in himself very much. So he continued to compose operas. He continued to compose piano sonatas, and he composed many piano concertos. So a piano concerto is where we have the piano and the orchestra together, and they blend. And Mozart performed his own piano concertos. He was the soloist in his own piano concertos. And the piano concertos was one area which makes him really stand out from Haydn. Haydn is not so famous for his piano concertos, but Mozart, yes he was. His piano concertos are very, very beautiful and elegant. หลังจากจบเรื่องกับพระมหากษัตริย์แล้วนะครับจบเรื่องเจ้านายแล้วก็แต่งเพลงต่อไม่สนทั้งสิ้นใช่ไหมครับอันนี้อาจารย์จะแนะนำเรื่องเกโรชาโตมีบทหนึ่งที่มีท่อนอาเรียท่อนชาที่เพราะมากนะครับทำให้บทเพลงนี้โดดเด่นกว่าของไฮเดนมากเลย playing very, very quietly, and the double bass is playing pizzicato, lovely deep notes, and the piano playing that lovely melody, which is cantabile. And Mozart's piano music increasingly explores the idea of the cantabile, the singing voice. He knew all about the voice from his operas and writing arias for beautiful Italian singers. And in his piano music, we have some lovely, lovely cantabile melodies developing in these piano concertos. ครับอาจารย์พูดถึงจุดนี้เพื่อจะพอยต์เอาว่าลักษณะการประพันธ์แบบ cantabile สไตล์ในเมโลดี้ที่เหมือนเสียงเพลงร้องเนี่ยก็โมซาร์ทได้ขึ้นมาจากการเขียนโอเปร่าให้พวกอิตาเลียนร้องใช่ไหมครับมันมีอิทธิพลต่อในดนตรีเขาไม่ค่อยเป็นดนตรีโซโล่อย่างเช่นท่อนคอนแชร์โตมันสแตนด์เอาท์เลยเป็นเพลงโดดเด่นมากเดี๋ยวเราต้องมากขึ้น He also composed for the palace string quartets, and he composed piano trios, piano, violin, cello, and he composed music for other instruments too. And usually we have concertos for the flute by Mozart. We have concerto for the clarinet, for the oboe. There are 4 French horn concertos. But unlike Haydn, there's no trumpet concerto. No trumpet concerto. Mozart wrote 4 French horn concertos, and one very unusual concerto, which is for the flute and the harp. The flute,
the harp and the orchestra. So classical concertos were a big part of Mozart's contribution to the second half of the 18th century. โมซาร์ทก็แต่งสตริงควอร์เต็ตแต่งทริโอแต่งโซโล่นะครับแต่งคอนแชร์โตเนี่ยสิ่งที่แปลกไปจากไฮเดนคือเขาแต่งคอนแชร์โตที่ไม่มีใครแต่งมาก่อนคือคอนแชร์โตสำหรับฟลูตโอโบคลาริเนตเฟรนช์ฮอร์นแต่ไม่แต่งคอนแชร์โตสำหรับทรัมเป็ตไฮเดนมีคอนแชร์โตที่ไม่ค่อยโด่งดังนักเยอะพูดผิดหน่อยคอนแชร์โตของไฮเดนจะโด่งดังทรัมเป็ตคอนแชร์โตใช่ไหมครับแต่เรื่องอื่นอาจจะไม่ค่อยโด่งดังเช่นฟิลคอนแชร์โตแต่โมซาร์ทเนี่ยนำไปไกลกว่านั้นนี่ก็คือแต่งให้กับเรื่องอื่นที่ไม่มีใครแต่งเหมือนกันนอกจากมีคอนแชร์โตไวโอลินคอนแชร์โตที่เยี่ยมยอดแล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นต่างๆนี้แล้วก็มีฟลูตกับฮาร์ปด้วยคู่กันเป็นฟลูตกับฮาร์ปคอนแชร์โตทำสิ่งแปลกมาก In his musical language, Mozart's musical language, in melody and in harmony, there are two particular areas which are quite interesting. In melody, he uses the appoggiatura to help the melody to become more elegant and to give the music a greater sense of delicacy, and I'll explain in a moment. ใน musical language ของโมซาร์ทนะครับในสำเนียงดนตรีของโมซาร์ทเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะในตัวเมโลดี้เนี่ยแต่พูดเมโลดี้ของเราเนี่ยครับเมโลดี้มันจะมีไอ้โน้ตอะพวกชาชูราไอ้โน้ตเล็กๆเนี่ยนะครับที่ทำให้เมโลดี้มัน stand out เด่นออกมาจากตัวอย่างนะครับ Okay, so let's take another sonata. This is the sonata in B flat from 1778, and this is a little bit of the first movement. First movement, and that was the first theme, and it took us up to the point where the second subject was about to start. เพลงนี้เป็นโซนาต้าเป็นเสียง E flat ประพันธ์ในปี 1778 ครับเป็นปกติ4ห้อง4 bar phrase ฟัง allegro แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์เล่นถึง first theme นี่เราจะจบจะเข้าทำนองที่2นะครับ And typical Mozart, right in the middle of the piano, right in the center of the keyboard, and the left hand is a kind of Alberti bass, it's a broken chord. เป็นลักษณะอย่างที่เราเรียนโมซาร์ทสไตล์มาแล้วว่าเล่นอยู่ตรงกลางคีย์นะครับมือซ้ายเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนอัลเบอร์ติเบส But listen to the melody, and then listen to the melody without the appoggiaturas. จะให้ฟังเมโลดี้อีกทีนึงแล้วฟังเมโลดี้ที่ไม่มีแอปเปิลชาชูราครับ I was emphasizing a little bit so you can hear those notes that we call appoggiaturas. อาจารย์จะเน้นตัวออกชาชูรานะครับลองเห็นเอาไหมเมื่อกี้อาจารย์เน้นตัวที่มันเป็นโน้ตเล็กๆนะครับ These are the notes that decorate the melody. Listen to the melody without them. That's without, you know, all these in-between passing notes and appoggiaturas. It adds grace and elegance. And in this bit, so that would be, it wouldn't be so interesting. So the appoggiatura is a big part of Mozart's melodic idea for adding grace and elegance. So I'll play the first sentence again, right through to the cadence.
And then you can hear how these appoggiaturas all help. And when we play piano or we play a wind instrument or a string instrument or even sing, we normally lean a little bit. We normally lean a little bit on the appoggiatura, and then we lighten up the note which follows it, and it adds a kind of a sense of balance, but a sense of grace too in the melodic idea. สรุปจากตรงนี้นะครับอาจารย์เล่นเมโลดี้แบบเพียวๆเลยฟังแล้วทื่อๆใช่ไหมครับโมซาร์ทเนี่ยมีความโดดเด่นในลักษณะการประพันธ์เมโลดี้ที่ใส่โน้ตประดับออกไปโน้ตเล็กๆนะครับเพราะชาตูราก็คือโน้ตที่มันเหมือนเซอร์เล็กๆ2ตัวทำให้ดนตรีมันเกิดความสวยงามแล้วก็มีความสง่างามที่เยอะเลยตัวเมโลดี้มันมีตรงนี้เกิดขึ้นมามากเลยครับอาจารย์พยายามให้ดู When the melody comes back an octave lower, instead of doing, it develops full octave, and it takes us into the dominant key. But once again, we get there by means of an appoggiatura. เมื่อกี้เนี่ยครับในช่วงกลางทำนองที่2มาแล้วเนี่ยก็ไปเล่นทำนองอยู่ในมือซ้ายแล้วก็ใช้วิธีลีนโฟใช้วิธีเหมือนกับใช้โน้ตเขาชาตูราแต่ว่าคราวที่เปลี่ยนฮาร์โมนี So listen to it again and see if you can hear those appoggiaturas. And from now on, as you listen to any Mozart, listen for the appoggiaturas. section, just the first part. Lots of wrong notes along the way there, but I'm not playing it to perform it, I'm playing it to teach points. Now, the appoggiatura then is something that appears in so many of the lovely melodies that we hear in Mozart. And he uses it to create that sense of gentle tension and release in the music. The appoggiatura note doesn't agree with the harmony, but the note which follows it does agree with the harmony. And so you get this mixture of tension and release. การใช้ appoggiatura ในทำนองของโมซาร์ทเนี่ยเพื่อสร้างให้เกิด gentle tension นะครับความรู้สึกเล็กๆเหมือนเราต้องการสร้างให้เกิดแรงผลักอะไรเล็กๆเพราะว่าโน้ตตัวหัวโน้ตของ appoggiatura มันจะเป็นเสียง dissonant กับคอร์ดฉะนั้นพอมันขึ้นมาปั๊บมันก็ต้องมีการคลาย
ใช่ไหมครับมีรีซอฟออกไปต่างๆดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสร้างให้ดนตรีมันมีเหมือนมีขึ้นลงขึ้นลงตลอดเมโลดี้ถึงมีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยงามความสง่างามนะครับ The other thing that is very special in Mozart's music is a technique called feminine cadence, female cadence, feminine cadence. And a feminine cadence comes at the end of the section of music, and it's where we have a strong beat, then a weak beat. So the very last beat is a gentle, delicate beat, feminine. So the strong one first, like the masculine tone, the big sound, and then the quieter tone. And that appears in a lot of Mozart, a feminine cadence. ตัวฮาร์โมนีที่เป็นตัวบอก music language ของโมซาร์ทก็คือการใช้ feminine cadence นะครับ feminine แปลว่าเพศหญิงใช่ไหมครับปกติเวลาเราจบ cadence มันก็จะต้อง perfect เพราะตัวสุดท้ายเนี่ยมันมักจะต้อง strong นะครับแข็งแรงแต่ว่ากลายเป็นว่าตัวแรกของ cadence ก่อนแรกมันดังตัวสุดท้ายเบาเพื่อให้สร้างให้เกิดความรู้สึกเหมือน feminine cadence ไปลองฟังครับ And this is how the movement ends. Now listen to this, it's strong. Strong, weak, strong. Now, something that we will remember from Bach was the thing that we call a suspension, where a chord changes, or maybe this. Suspended note is a note from one chord that's held over to the next chord. That's a suspension, and that's a single suspension. And we get lots of single suspensions in Bach. But in Mozart, we get lots of triple suspensions. That means 3 notes from a chord. So this dominant 7th chord, all 3 notes, they're all repeated while the bass goes to the tonic. That's called a triple suspension, and it comes at the same time as this feminine cadence. And in Mozart, the triple suspension and the feminine cadence often come together. And it's a feature of Mozart's music that is very unique. You know, like this. Bass changes, but the top notes don't. 3 notes. Then they change. Strong, weak. But it's not just one note, it's 3 notes. It's called a triple suspension. เอาเรื่องฮาร์โมนีนิดนึงนะครับทบทวนความจำอันนี้ก็เป็น musical language ของโมซาร์ทในด้านของฮาร์โมนีที่ใช้คอร์ดแล้วปกติเนี่ยเราได้ยินมาจากรุ่นบาร์เพราะว่ามันจะมีโน้ต suspended note ตัวบางตัวที่ค้างเอาไว้เพื่อคลายไปสู่จังหวะจบใช่ไหมครับแต่ของโมซาร์ทเนี่ยใช้ถึง3โน้ตแต่คอร์ดเซเว่นเมื่อกี้เนี่ยค้างไว้เป็นเบสเป็นโทนิกแต่ว่าค้างคอร์ดไว้ไปจนถึงห้องหนึ่งแล้วค่อยรีโซลเป็นตัวโทนิกตัวสุดท้ายสร้างให้เกิดเป็นสำเนียงคอร์ดดนตรีที่ในโรงเรียนโมซาร์ทที่ใช้บ่อยๆฟังบ่อยๆจะได้ยินบ่อย Thank you. So those are 3 quite important features of Mozartian compositional style. The use of the appoggiatura, the feminine cadence at the end of a phrase or the end of a movement, and the triple suspension. สรุปเป็นตัวเราเรียกกันสำเนียงเพลงของโมซาร์ทนะครับมีอยู่3คุณสมบัติหลักซึ่งดีมากนะครับเมโลดี้ก็คือจะใช้ appoggiatura ในการประดับตัวเสริมตัวโน้ตที่เป็นอยู่ในแต่ละช่วงของทำนองอยู่ตลอดจากนั้นตัวเสียงประสานจะมีการใช้ feminine cadence แล้วก็ suspension ครับเป็นตัวทำให้เกิดสำเนียงสำนวนเพลงของโมซาร์ทที่มีความไพเราะ So quite apart from his piano music, you know, we've already learned he composed symphonies. I played you that minuet. That's from a symphony. He composed concertos,
he composed chamber music. He also composed music for opera, all this variety of music. And his life was different. He had to do it all when he was very young because he was born in 1756 and died in 1791, so he was only 35 when he died. So unlike Haydn, his life was only half the length of Haydn. Quite amazing, but he still managed to compose a vast amount of music. ชีวิตโมซาร์ทสั้นนะครับเกิด1756เสียชีวิต1791อายุแค่35เองดังนั้นมีอายุครึ่งหนึ่งของชีวิตไฮเดนนะครับแต่ว่าผลงานเนี่ยไม่แพ้นะครับความอินโนเวทีฟความก้าวหน้าการผลิตผลงานต่างๆโมซาร์ทนี่จีเนียสมาก So here's the beginning of another piece, which is a famous piece by Mozart. It was written for a small string orchestra, only strings, and it's called Eine kleine Nachtmusik. And in German it means a little night music. And it's just a gentle piece written for a small string orchestra, probably just 14 to 16 players. And it's a rather lovely little piece. อันนี้โมซาร์ทเพลงยอดฮิตนะครับเดี๋ยวเราจะฟังไฮเดนไฟนะมิวสิกหรือไนท์มิวสิกเป็นคอมโพสสำหรับสตริงออร์เคสตราเล็กลงหน่อยครับใช้เครื่องดนตรีไม่เยอะครับสำหรับเป็นเพลงบันเทิง And just see if you can hear the appoggiatures, that's why I'm doing it. ครับเดี๋ยวเขาจะเล่าอยู่นะครับ From Eine kleine Nachtmusik, the slow movement, which you might remember was set as an DipRSAMD examination piece. You can hear the feminine cadence, strong, weak. And so the music here, that's the second movement of Eine kleine Nachtmusik, and the music once again very clearly gives us a sense of a cantabile melody, a lighter texture, and a contrast to the busy first movement. But once again you can hear the appoggiatures. The third movement is a minuet. So Mozart uses his structures not only in his symphonies and sonatas, but in his other works as well. ชัดเจนนะครับโมซาร์ทใช้ลักษณะคาแรคเตอร์ต่างๆของที่อาจารย์สรุปมาให้ฟังในเพลงตลอดตั้งแต่ลอสเชจูล่านะครับลักษณะของการใช้มินูเอตทริโอในท่อนต่างๆ You will notice today that some of the music I have. Mozart, I think, some of the Haydn. These particular editions, these publications are what we call urtext, U-R-T-E-X-T. And usually professional musicians will use urtext because the urtext is based upon the original, authentic music of the composer. Other editions will have things like fingerings, phrasing, pedaling, and somebody's ideas about how to play it. We call that person an editor. But these are urtext, and you will probably find that in most cases that
your teachers have used these text editions to teach you. There's just no phrasing in that, no peddling in that. You know, that's the way it was by Haydn. But some editions have great details, many, many details, you know. But that's not the composer's idea. That's somebody's idea. So the editions I've been using are the text edition, which means based upon the originals. จะแนะนำ edition หนังสือนะครับว่าเวลาเรียนอาจารย์พูดถึงจูสไฮเดนกับโมซาร์ทอาจารย์จะพูดถึงไฮเดนว่าหนังสือ text text อันนี้ของอันนี้เป็นtext นะครับสีหน้าตาแบบนี้หรือสีที่เป็น header text สีเทาๆครับเป็นตำราที่ดีเป็นตำราที่ professional musician ใช้กันเพราะข้างในนี้ไม่มีการเขียนอะไรเพิ่มเติมนิ้วก็ไม่มี phrasing ก็ไม่มี pedal ก็ไม่มีดังนั้นอาจจะสอนยากหน่อยนะครับแต่เพียวกว่าคือว่าไม่มีการใส่ปรุงแต่งไอเดียของผู้กอกอใส่ลงไปคิดคนนั้นคนนี้ก็จะเป็นเพียวจากที่คอมโพเซอร์ดังนั้นเนี่ยก็น่าที่จะไม่ใช่น่าที่จะควรจะมีนะครับต้องใช้ในการสอนเด็กแต่เราต้องตีความให้เป็นด้วยครับเพราะมันไม่มีอะไรเลย Thank you. If you take examination like an ABRSM examination, it doesn't matter which edition you use. You don't need to use the ABRSM edition or the text or Peters. It doesn't matter. You can use any edition you like. But my own, I favour using these editions because I know that anything that is on the page is from the composer. อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้บังคับนะครับการไปสอนถ้าต้องใช้ edition นี้การสอน ABRSM จะใช้ edition อะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าส่วนตัวแล้วจะแนะนำ edition นี้ว่าถ้าเราต้องการที่จะดู original จริงๆต้นฉบับว่าคอมโพเซอร์เขียนอะไรโดยที่ไม่มีการปรับแต่งแก้ไขตัดแต่งจากอะไรอื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็น Sorry. And just a reminder that if you didn't see it already, this is the actual house in London that the little Mozart lived in when he came with his father. And this is where they lived. And they changed the name of the street. It's now called Mozart Terrace. They changed the name of the street to put the name of Mozart in London. They thought it was a nice idea, a tribute to Mozart. So I'll leave it there if you want the photo. So, sad to say, in his private life, he was very poor. He was very poor, and he married and he had children, but he struggled. He always struggled to have enough money to have a decent life, and he became ill, he became very sick, and he died very young. And so that's another way in which we see how fate and circumstances can affect a composer, just like anybody else. Haydn lived to be in his 70s. Mozart, died at 35. Haydn had a very stable life, We talked about this at lunchtime. Haydn had many, good luck. He was lucky to go to the choir school and get 10 years in the choir school. He was lucky to work for the Esterhazes for 30 years, and he was lucky to get a chance to go to London. He actually visited London 3 times with Salomon. Mozart had a very good start. Everybody thought this boy is going to be, he's the boy genius, he's the boy wonder, he's going to be amazing. His start was very good, but his nature, his personality, he didn't succeed with adults because of his behavior. He didn't make it in that way, so it's very tragic. And so his private life was quite sad, really. He left his wife and children with no money, completely dependent on friends, and a very sad ending to what was an incredible lifetime of composing amazing music. And when you listen to the music, you can't imagine it comes to a sad ending. You can't imagine. But the Haydn story is a happy story, and Mozart's story is maybe not so happy, but it's all part of our development of understanding. And it's my hope that next year, when I come back, I'll be so old. When I come back next year, I will do the whole day on Beethoven, because Beethoven is the next important composer, and how Beethoven
really took all these ideas from Mozart and from Bach and from Haydn. He took all the ideas of the 18th century and he developed his own style as well. And I think that would be a good way to follow on, to look forward to the next one with Beethoven next year. You want to explain any of that, Peter? Yes, thank you. Sorry. ก็สรุปจากที่อาจารย์เล่าเรื่องชีวิตของโมซาร์ทมานะครับมีหลักให้นำไปใช้ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ private life ของโมซาร์ทก็เศร้านะครับถ้าเราเทียบกับวาสนาของไฮเดนคนเราเกิดมาก็ต่างกันครับไฮเดนอายุยาวยืนถึง70 กว่าปีครับโมซาร์ทเป็นครึ่งเดียวดังนั้นเนี่ยชีวิตน่าจะไปได้สวยใช่ไหมครับ Genius เป็น Wonder Boy เป็นอะไรสุดท้ายก็ต้องด้วยบุคลิกภาพด้วยอะไรต่อมีอะไรซึ่งเราก็ได้รับประวัติศาสตร์ในมาแบบนี้ก็ทำให้โมซาร์ทชีวิตไม่ราบรื่นสุดท้ายก็จบด้วยความเศร้าด้วยนะครับก็ไม่น่าเชื่อถ้าเราฟังเพลงเขากับชีวิตจริงนะเราก็รู้สึกแบบนี้ก็น่าสงสารนะครับนะแต่ก็เราเรียนรู้วันนี้เพื่อจะพัฒนาในด้านดนตรีอาจารย์กลับมาหวังว่าปีหน้าน่าจะพูดกันต่อวันนี้ผมไม่ลืมนะครับจากวันนี้นับไป1 ปีก็จะประมาณในมกราคมปีหน้าแล้วก็จะทำไปโอเพ่นทุกวันเลยเพราะว่าโอเพ่นนี่ก็เอาเนี่ยพัฒนาการจากบาร์ไฮเดนโมซาร์ทนำไปสร้างดนตรีของเขาแล้วเป็นเรื่องการขับเคลื่อนทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปจนสู่รูปปกติดังนั้นนี่เป็นเรื่องพูดถึงวันเราอยากให้อาจารย์กลับมาไหมครับอาจารย์กลับมาก็จะเป็นเรื่องWell, thank you. You've been such a lovely audience. I hope you go home this evening and have a little more knowledge about this musical important period and these men, Haydn and Mozart. And I wish you every success. And I look forward to seeing you next year. And a big thank you as well for my invitation. Just one last thing. That is so amazing. So it's Mozart. Yes, Mozart's birthday today, 27th of January. Yes, 1756, some 260. 264 years. And still his music, we love it. Unbelievable. Thank you very much. Well done for finding it. Thank you. Thank you. Thank you all very much.